Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, Laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi a splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin, ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil dor mi lenga ta pega y varios hende na Aruba tin e problema ey. Y mi a bay un dokter y el a convence mi pa no haci. Si mi kier haci el a convence mi ora mi no haci. Y esey pa basta aña mi hermano a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan y Dokter Bermudez a recomenda mi pa haci. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua sin anestesia sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia! Awe mi ta gané! Loto, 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 nos pi gana! Loto, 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 weganan di Kòrsou! Loto, loto, ku loto di dia! Loto, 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 Zodiac Bito! Loto, loto, Instacash! Loto, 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 ban gané! Loto sinku, katochi one off, Multi X Lucky tres, Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo por online tambe no, fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di maart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spar. Aruba Bank, un experiencia superior. Pick and choose, scohe bo mei un plan cu Setar. Pick and choose, scohe un, dos of tres servicio. Sinti bo liber cu mas variedad. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Cu internet, telefon of IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na cas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e miho. Confortabel y cu beneficio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y bo tabata sa cu Subway ta sirbi breakfast henter dia? Si, te hasta anochi. Puntra pa bo pan cu webo y keshi cu opcion di ham, bacon or steak. Top it off bo saus favorito. Subway, make it what you want. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Kora bon felis mèrdia, bon bini den e notisiero di Enfoke pa e dia di awe. Awe nos ta djamars 20 di febrüari. Un fecha kaminda hopi hende ta siaña, asta hendenan hopi, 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 hopi yega pega na mi tambe ta di fiesta awe. Ki rato bo ta tende ken nan ta. Mientras tanto, un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Red Fish ta warda bo awor aki. Red Fish ta keda na Orange Plaza ariba Sasaki. Nan ta habri awor pa bo bin come dushi. Bin saboria bo pisca na Red Fish. Anto number di telefon dos ocho sero, 66, 66. Esey ta e number di telefon di Red Fish pa bo bin saboria bo cuminda sabroso. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Nan tin kuminda ku ta kuminsá na diesun sinkuenta i asina manera bo ta mir'é asina abo ta yega hay'é, anto bo ta pidié, anto nan ta sak'é pone den e tayó pa bo ku batata i aros pa bo bai kuné den e den e baki di ku nan tin. Wendy's tin salada, baked potato, galiña hasá i sandwichnan sabroso. Kòrda bon Wendy's tin drive-thru i restaurant habrí awor aki. Kowloon ta será awe, awe ta djamars. Mañan nan ta habrí pa sirbi bo e tremendo kuminda i e tambe e fried rice sabroso ku nan tin. 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant tambe ta será awe, mañan nan ta habrí ku nan menu ku ta Sabroso pa bo saboriá. Dos ochenta djesinku djesinku. Subway Eat Fresh Eat Healthy. Nan ta habrí awo tur kaminda rònt di nos isla. Eat Fresh Eat Healthy. Subway. Salada. Tambe nan tin sòp ku ta bini den diferente tipo di pan i tambe bo ta haya salada, sòp i tambe wrap. Bo dilanti nan ta prepar'é. Café Marilí, kumindanan rubiano, kumindanan krioyo, nèt pa nòrt di Retònde di Ponton, einan e ta situá. 583 1889 ta e number di telefòn. Marina Pirata ta será awe, mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo ku nan tremendo plato di seafood. Marina Pirata. Lotto su jackpot ta keda krese, awe ta dia di premionan grandi di di Mini Mega Plus. E loto di dia Wak kuantu ta? Pa dos florin bo por gana 81 mil florin. Loto 5 mañan, 450 mil florin. Mente ta kresiendo. 775 mil e Mini Mega Plus ta pa awe. Esei ta Aruba su loteria. Kora tambe ariba e, e, e weganan di Katochi, Lucky 3, I tambe apart di Lucky Tree bo ta haya tambe Katochi i Lucky Tree, anto bo ta hunga bo Multi X i bo ta multipliká bo premionan ora bo gana. Tambe mi kier a bisa bo ku Lotto tin pa bo tambe Instacash. Hunga bo weganan di Instacash. Sí, bo weganan di Instacash tambe bo por hunga. Esei ta ku Lotto bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí, anto e mashin ei mes ta saka e ganadó mesora. Esei ta ku Aruba su loteria. Kumpra di bo. Marichi Printing, Bo bai seka nan, nan tin tur size, tur kolor di shirt i tur tur i kantidat ku bo ke. I ta prende loke bo ke. Nan ta imprenta di shirt di mas moderno na Aruba. Nan number di telefon ta 586 8989. Bo tin idea di print shirt, bo tin si bo mester print shirt pa un grupo of pa un aktividat etcetera, wèl bin seka nos na Marichi Printing. Eden Garden. Eden Garden ta keda na Piedra Plat, shete di mei nan ta habri, nan tin un tremendo koffie tene, un koffie Amor Perfecto, masha sabroso mes, di Colombia ta, nan tin un te tambe ku ta bini di Inglatera, nan tin shete di mei, manera bo yega e desayuno ta wòrdu prepara i nan ta sirbi bo ku un tremendo servisio. Esei ta na Eden Garden na Piedra Plat. Tambe awor merdia nan tin kuminda kayente i asta nan tin filet di piská pa bo fresko fresko. Eden Garden ta warda bo ora ki bo bin saboriá bo lunch. Nan ta warda bo awor. Hardcore Fitness Center tambe ta ei pa bo. Hardcore Fitness Center ta habrí. Sí, Hardcore Fitness Center ta habrí sinku ora di mardugá pa bo bin train i tene bo kurpa den kondishon. Sí, esei mes. Na Cerro Blanco e ta situá. Tur ekiponan t'ei pa bo train bo brasa, train bo pia, hasi cardio, etcetera, etcetera. Hardcore ta warda riba bo na Cerro Blanco. Sha Wilson Moore ta caminda cu abo por haya yudansa pa tint bo glas di auto. Nan ta tint glas di auto, nan ta tint glas di oficina. Tur esei ta trabounan cu nan ta hasi pa bo na Sha Wilson Moore. Tambe nan ta bende bo seat cover pa bo auto pa proteha e asientonan di bo auto y hasta nan ta style un tiki mas di bo auto. Tambe nan tin stuurwiel cover y nan ta bende e vloermatnan pa e auto. Tambe nan ta yuda bo como adulto mayor pa bo haya extra descuento. E adulto mayor cu bin cumpra ta haya extra descuento aya na Sha Wilson Moore, shete 37, 39, 39. Bingo Aruba ta tur djadomingo tene. Nan a bai bek na djadomingo, cinco djatardi bo por hunga bo bingo di Bingo Aruba. Anto e busca bo ticket di bingo, dies wega tin, dies ganador. Garantisa. Dies wega, dies ganadó. Esei ta ku Bingo Aruba. Gana hopi plaka, dies ganadó i dies wega. I buska bo teken na Setco Boulevard, Setco Esoville, Setco na final di Kaya Grandi tambe. Serbes Balashi, Aruba su serbes, preparando tambe pa bo selebrá huntu ku nos Dia Nashonal, bo serbes Balashi, serbes nashonal, bon friu mester t'ei. Serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Bo ta haya smak di barbecue, cheddar cheese, bo ta haya tambe sour cream, onion, pizza y tambe ranch. Esey ta Pringles, e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualkier negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe corda riba Purina, cuminda di cachó Purina Dog Chow, e cuminda perfecto pa bo mascota, yen di vitamina pa e biba largo y biba bon y salud. Esey ta e Purina. Tambe Purina bo ta haya cuminda di pushi. Dog Chow pa e cachónan, esun berde, saco grandi, esey ta esun mas bendi na Aruba, hopi bendi mes. Anto bo ta haya tambe e cuminda di pushi tambe nan tin di Purina pa bo mascota yen di lana. Lucha Towing ta tackle auto, ta un servicio cu nan tin, nan tin servicio di forklifter, truck pa mudamento, 593 41 25 ta e numero di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Bo ke haci testnan di sanger, bay na Laboratorio Familiar, tuma contacto cu nan pa bo sa mas di e servicio cu nan tin pa loke ta testmento di sanger, 583 14 15 ta e numero di telefon Di laboratorio familiar cu tin decadanan ta dunando servicio na e pueblo di Aruba. Wind Creek crece di Sipor Casino. Esaki ta e casino cu caminda bo ta hunga bo wega di jackpot y bo wega di mesa. Turista y localnan ta bishit'e tur dia y nan ta contento. Molen ta warda bo te cu tres or di madrugada den siman te cu cinco or. Te ku sinku or seis or den fin di siman. Esei ta na Molen. Molen tin dushi ambiente. Anto mi kier a bisa bo tambe ku na Molen tin un trùk, un trùk, un trùk di kuminda. Un trùk kaminda bo ta kumpra bo pan i tambe bo basket. For dies or di anochi kaba te ku mardugá nan ta habrí pa bo. I ora tambe riba Food Fair di Birkenstock ku ta keda riba LG Smith Boulevard schuin tegenover di Citgo Boulevard. Bo sandalia, bo slòfnan konfortabel. Pa bo pianan ta bon kuidá na momento ku bo ta kana, esei bo ta haye na Food Fair di Birkenstock. Bo ta haye Finn Comfort, bo ta haye klásikonan di Birkenstock, Birkenstock, ok. Tambe bo ta haya diferente tipo di sapato ku nan tin pa bo. Nan tin e Caprisan tambe pa e damas. I kòrda ku bo manicure i bo pedicure mester ta ei tambe, esei ta na Backstage Salon. Sinku ocho tres, 35 diesun ta e number di telefon di Backstage pa bo hasi bo manicure y bo pedicure, facial, massage, etc. Aruba, no lubida tambe ariba La Moderna pa cus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esey ta La Moderna. Nan tin paña pa henter famia, nan tin cualkier edad, bo ta pasa na La Moderna, si ta paña pa mucha, flus pa mucha, Shimis pa mucha, sapato pa mucha homber y mucha muher, nos tene pa bo na La Moderna, paña pa mucha. Si bo ta un hende curpa grandi, curpa yen, no ta problema, nos tin e e XL nan sizes tambe, tanto pa hende homber y pa hende muher na La Moderna. Bay bishita nan un rato, nos ta warda ariba bo aya na La Moderna cu ta e pacus di e pueblo di Aruba. Y nan tin paña pa henter famia. Den Kaya Grandi ta situá. Chipi Chipi tene na La Moderna. Do It Center ta keda na Kamakuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba. Nan ta habrí for di trempan pa sirbi e pueblo di Aruba. Shete ora y mei kaba e drive-thru ta habri na Super Do It Center kaminda bo por kumpra tur bo materialnan pa bo kumsa bo trabounan for di trempan kaba di konstrukshon. Si bo ta trabou di karpinteria, Pa drecha dak, etc. Nos tin tur e materialnan habrí for e trempan shetu di mei pa kuminsá bende bo aya na Super Do It Center. Meskos mi kier a bisa bo tambe ku nan tin un supermerkado na Shaba tambe, kompleto i hopi gustá, hopi bishitá. Nan tin un sekshon di bende paña tambe pa hende grandi i pa mucha. Bai bishitá nan ayanan na Super Do It Center ku ta warda ariba bo na Shaba. Un 25, esaki ta e number pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, anto bo ta sinti bo mes bo so. No, bo no ta bo so. Yama un bintisinko, nan ta kombersá ku bo i nan ta bisa bo tambe unda tin aktividat pa nos grandinan ku ta sumamente importante. Un bintisinko, number pa adultonan mayor. Wington Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat banda di Top Car. Nan tin servisio di bende bo tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida pa bo kas i tambe pa bo negoshi, bo bar i restaurant. Tambe na Wing Tun Home Center nan ta bende tur tipo di weya pa kushiná tur tipo di kuminda, tur tipo di kuchú, tur tipo di fòrki, tur tipo di kuchara. Tambe, si bo mester arma un kushina na bo kas, ata algun ehèmpel aki di e kashinan ku nan tin pa bo instalá den bo kushina na kas. I nos por traha bar tambe, e toonbank òf bar etsetera, di kwartstone, marmer i granit. Nos ta duna e servisio ei. Bo por yama nos awe mes pa nos bin atendé ku e loke bo tin na bo kas. Tambe nos por bende bo muebles pa bo kas i i pa bo kamber, pa bo sala, seti sala, seti komedó, stulnan bunita. Tur esei bo ta haya aya na Wing Tun Home Center ku ta keda na Rudolf Arendstraat. Bin bishita nos un rato. Nos tin layaway plan tambe. Bo ta paga poko a poko e preis ku tin, si ta baratí òf no, e ta keda e preis ei. Ora bo kai paga nos ta hib'é pa bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas i nan ta bende bo airco. I nan ka kabia hay un kargamentu nobo di airco. P'esei mi ta bisa bo bai bai mesora na Cool Squad na San Nicolas, un stock un stock special a yega, anto abo mester bishita nan na Cool Squad. E ta un Comfort Star i p'esei mes nan ta warda bo. Probecha ora ku tin ganga na Cool Squad na San Nicolas, weg Cerro Preto, net net despues di e rotonde ku tin di Filomena College, einan e ta situa. Auntie Ann ta bende bo pretzels masha gusta na Merca, e ta den tur mall bo ta haye y awor tambe na Aruba na Alhambra Mall, na Alhambra Plaza. Eynan bo ta haya Auntie Ann cu su sticks pero tambe su pretzelnan di jalapeño, di keshi, di pepperoni. di cinnamon cu ta esun cu ami gusta, etcetera, etcetera. Bay bishita, bay saborea bo pretzel aya na Auntie Ann. Candle oil ta e miho azeta, e boter cora, e tapa ta preto, facil pa reconoce y den tur supermercado bo ta haye. Azeta pa oil filter, fuel filter, air filter, etcetera, etcetera ta di candle oil. Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Big Wheel Lottery. Ecotec, Ecotec ta ta yuda bo ku e servisionan di piki sushi. Nos tin bakinan residensial i nos tin bakinan komersial. I si bo ke hasi un limpiesa den bo kurá, tuma kontakto awe mes ku Ecotec. Anto nan ta baha un baki grandi pa bo i nan ta bin busk'é ora ke ta yen. Sei ta Ecotec ku su servisio. Kòrda riba Taco Bell tambe, pasobra Taco Bell awe ta kòrda bo ku ta Taco Tuesday. Anto awe bo ta kumpra bo kombo na un dje Taco Bellnan sea na Nort, Sasaki, e Kinikini Building pa trai korte òf na Santa Cruz. Anto e kada kombo ku bo kumpra bo por agregá un taco pa un sinkuenta so. Esaki ta un special di Taco Tuesday di Taco Bell ku ta fast food di mas dushi gusta pa grandi chikito i tambe esun di mas barata na Aruba. Taco Bell ta warda bo. All to car, autonan di koriente bo ke, bo ke un auto eléktriko, awel bai all to car. Bo no mester kumpr'é di biaha, bo por bin test drive e. I mi ta bisa bo ku ora bo kabi test drive e auto eléktriko di all to car bo ta kumpr'é tambe. Nan tin SUV masha bunita mes nan. Nan tin pa bo tambe van di karga, van di pasahero. Tur e autonan aki i e sedannan un poko mas chikito tambe bo ta haye na Alto Car ku ta warda ariba bo. Dolce Express, esaki ta e lugar kaminda abo mes por krea bo mesun pasta. Dolce Express ta keda na Palm Beach pariba di Local store. Pegá kuné, muraya muraya. Esei ta Dolce Express, kaminda bo por prepará bo mesun fettuccini, bo pene i tambe bo por prepará bo linguini. Tur esei nan por prepará pa bo aya. Segun bo pidi, bo ta bisa nan agregá galiña, agregá shrimps i nan ta prepará un tremendo pero tremendo pasta pa bo aya na Dolce Express ku ta habi diesunor i mei di mainta. Nan number di telefon ta 566 35 85, 5 6 6 35 85. Kampion ta habri e ta warda bo. Nan a kabia haya poko konofes fresco fresco awor ei. Konofes fresco kòrtá na mochi. Esei ta na Kampion. E konofes fresco ta warda bo na Kampion. Tambe na Kampion bo ta haya ademas di konofes mulato na mochi, mulato kòrtá na mochi. Probechá bai buska di bo ta kuaresma, ta temporada di kuaresma. Wak bo tin bo piská den bo frishider, freezer pa bo prepará i saboriá. Bo ta haya tambe pargo, pargo, pargo na mochi, mochi di pargo, piská kòrá, piská kòrá kòrtá na mochi, i bo ta haya tambe filet, filet di mulato, mulato na filet. Siboyo pika temperá tambe nan tin pa bo na Kampion, siboyo pika temperá tambe ta warda bo na Kampion Self Service, i tambe bo ta haya pandushi ku drigidèk, pan dushi, drigidèk, banana, Pa bo hasa e banana sabroso pa bo saboria ke piská. I tambe na Kampion bo ta haya mainda trempan shuter di mei bo pastechi kayente, bo kroket, hamburger i ham and egg. I bo ka bebe tambe bo juice, bo malta, bo refresco, bo iced tea tur ta warda bo aya na Kampion Self Service. Bai bishita nan, nan ta warda ariba bo. Aruba permiti mi un rato pa un anuncio importante cu nos tin n'e momentonan aki pa e comunidad di Aruba y esaki ta relaciona cu fallecimento di e mama di Mimi, den e caso aki cu a bay sosega. Tene ki nan e ta bisa lo siguiente, Radio Boguia ta na luto, Radio Boguia ta na luto y nos, den e caso aki nos di Enfoke y tambe 24 Ora ta uni nos mes na e famia pa participa fecimento di señora Sebastiana Thijssen, mihor conoci como Mama Chana, tanta y mama di crianza di nos colega Mimi Rosel Colman. Tanta y mama di crianza di nos colega Mimi Rosel Colman. Di parti di nos, forsa den famia y cu Machana sosega den brasa di Señor. El a bay sosega y di parti di nos di Headlines Group 24 ora trempan y tambe di parti di Radio Boguia Enfoke tambe awe nos ta manda palabranan di hopi pero hopi forsa na henter e famia, na Mimi tambe ta su mama di criansa e ta su tanta ta ruman di su mama pero e ta su mama di criansa y Dios a tum'é den su reino y el a bay sosega y cu su alma descansa. Un forsa y di kesaki tambe nos ta bisa cu Radio Boguia ta di luto y anos tambe ta uni nos mes na e famia pa e momentonan asina dificil. Forsa tambe na Mimi y su familiaresnan. Aruba laga mi sigui mesora caminda cu nos tin algun informacion awe tambe relaciona cu E na San Nicolas nos tabata dal un buelta e banda y mester bisa cu e dame aki e si un amigo di mi un amigo di mi Hubert Ridderstaat un homber di Rooi Afo ta traha na traha na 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 E ta traha na Playa Linda, un amigu di mi ta. E ta bisa mi ku hombo su kasá a prepará, e ta wetando enfoke den su break no, den su break, e ta hòrta un shòt, wak break, wak den su break e ta wak enfoke. Anto di komi hombo su kasá a prepará piská p'e ku el a kumpra, anto e di komi e no a gust'é. Anto el a manda mi un potrèt di un tayó ku no a resta ni un pipita di piská, ni un pipit di aros, no a resta nada. Ke men e di e e su kasá a kushna p'e, e no a gusta e kuminda. E ta witando enfoke, pero el a laga e tayó ku bo no mester ni lab'é. Limpi, limpi el a laga e tayó, imaginá bo. Nos amigo Hubert Ridderstaat. Tambe na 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 Uru Take Away tambe nan ta den sintonia tur dia di nos noticiero Uru Take Away pa bou di frase nan ku tambe tin nan special bo ta bo ta pasa buska bo ta nan ta saka e kuminda bo dilanti einan si bo ta bani babou ya banda di frasa bo bai frasa ei kaminda bani babou dje einan bo ta haña Uru Take Away anto bo por buska bo kuminda tambe pasobra nan ta den sintonia tambe di enfoke tur dia durante oranan di merdia. Aruba. Ta asina aki ku na San Nicolas nos tabata dal un keiro awe, nos a bai atendé, mi a bai hiba kosnan pa mi kasá, pasobra by the way mi kasá a hasi aña awe, ayera a la chèke pa mi, ayera mi a bai hib'é bai kome un bon kuminda na Marina Pirata, anochi sintá kanti awe, anto nos a saboriá un bon piská sabroso, smile di mi kasá ta matá mi lep tur na. Bo mester ta tur na kuminda. Pasa ku bo trae asina hasi lep limpi. Asina dushi mi tabata saboriá e kuminda. Mi a dal un piská ku poko kalkó riba dje den oyster sauce. Esaki ta e kuminda preferí di mi ora mi bai Marina Pirata. Mi a kome tur su pan di garlic ku siboya tambe. Ricky mei a mi ta hasi un kònchi siboya pa mi. Mi a dal ku e pan ku garlic oye a baha tremendo. Anto awe mi kasá ta hasi aña mi ta felisit'é. Un. Un sunchi dushi p'e awe, e ta dunando les si aya na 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 Filomena College na e momentonan aki, e ta dunando les y awe el a manda un tri tambe pariba, ke men un pabien grandi na mi kasá di parti di henter nos famia y ku e disfruta hopi, el a yega nèt nèt sinkuenta aña awe, ke men mi kasá hasi sinkuenta aña awe, sinkuenta den kabes awe ta loke ta edat bunita ku mi kasá A cumpli. Dushi hopi aña mas di bida, hopi salud, tur cos bon pa bo awe ariba e bo fecha natal cu bo disfrute hopi. Tambe awe ta di fiesta, awe tambe ta di fiesta, ami bisa bo ken ta di fiesta awe. Angelique, Angelique de Cuba, e ta nos HR manager akinan na. Headlines Group y e ta di fiesta awe, e ta cumpliendo añas tambe, e ta di fiesta awe y y nos ta felicite awe na Angelique de Cuba cu ta di fiesta, el a bay cu zwangerschap verlof, el a haya dos yu y te awe no yega trabao mas, pero mi ta kere nan a prepara su oficina siman aki, el lo ta na camino un ora pa otro pa ki banda, Angelique hopi aña mas di bida. Tambe un amiga di nos tambe a cumpli aña awe. I ta Hazana Pardo tamba hasi aña bes segun mi binti e binti di februari tamba hasi aña Hazana pabien hopi aña mas di bida tambe awe tur kos bon pa bo tambe a hasi aña awe Leoncio Kok Leoncio Kok fiel oyente di Enfoke el a hasi 88 aña. 88 aña awe Leoncio Kok a hasi y e ta casá cu Felicia Kok German. Felicia Kok German. Felicia Kok German ta mama di Leo German, fanatico di Enfoke tur merdia clabá manera bolo preto na brui. Wak kiko ta traha p'e aki? Leoncio, mira con ta celebra cu bo aki, completo cu bolo cu tur. A teki pa bo. Awe, 88 no. Mi a traha ku Lago promé, mi a traha ku Westcar, mi a traha ku John Watty, mi a traha ku varios varios kontratista. Kiko Lou ta ta hasi nan? Monteur, mekániko. I despues di esei Lou a bai kas? Despues di di tur kos mi a bai kas. Ta tin trabou mas pa bai kas. E ora mi a haya penshon. Kiko ta e lobby ku Lou ta hasi? Mekaniko? Mekaniko. Mi a traha na Hulanda tambe, na België, mekaniko. Lou tin yu? Ha? Lou tin yu? No, ami tin, mi muhe tin. Nan ta Cuatro no Lynch? Si, o cinco. Dos homber o e resto no muhe. Y Lau ta casá cu kende ora aki? Felicia. Fastioso, no? No. Si, no? Ami ta haye masha bon. Si. Y Lau tur merdia Lau ta scucha Enfoke? Si. Scucha no Lynch ta pone na mi ta scucha. Cua cua di nan dos Lau ta haye mas pret, Patrick of Speed? Tur dos ta pret. Cua cua ta cua di nan dos ta mas fastioso? Ah, fastioso si mi sa. Ah, e ta punta nan pa nan bin sabra. Sabra? Si, manda un saludo pa Patrick cu Speed. Anto bin dia sabra bin gasta un brinda. Gasta un brinda. Nan di cu, nan di cu Leoncio, nan di cu Leoncio, Leoncio, e, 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 cuanto, cuanto yu bo tin? E di, no, ami tin, mi muher tin yu, ami no tin yu. El a contesta bo bon si, Leo. El a bisa bo mesora cuanto er tin. Pero nos hay un treat si. Awe nos hay un treat. Nan di bin djasabra, bin gasta un brinda. Awel, pero asina mi el a manda pastechi, kroket, cheese balls, bolo, hasta bolo, bolo di glas tambe, ta men ko kompleto. El a manda dos set, pasobra un pa mi, un pa Patrick. Pero ya a la kuminsá un di mi kaba. Anto mi a laga esaki kinan pa just in case aki rato ora Patrick yega pasobra e ta na caminda, el a cay baha di for avion for Panama, anto petey awe ke e ta na caminda un ora pa otro e lo ta ki banda y e lo yega. Shona, San Nicolas tin habitante contento. Asina mes mester bisa cu nan tawata trempan awe na Brandaris Weg, esaki ta na San Nicolas, caminda cu esnan di DOA tawata druk druk pa asina basha caminda. Tin hende bisa si, pero e bano tin baño tin cas. Mi ta comprende, pero tur hende kier tin dilanti nan cas, ta un cas mes, Tur hende ke tin asfalt dilanti nan kas pasobra kere mi ku e stof ei ta insoportabel. Anto awor aki na Brandarisweg por a mira ku e trabounan di preparashon tabata andando pa asina e siman ki ainda ya kaba ta kasi kla DOW ku su ekipo kompleto preparando ku raspando e kaminda, preparando e kaminda huntu ku e otro personal tambe ku ta kanti kaya riba kaminda pa basha asfalt e siman ki. Enton esaki ta na Cerro Largo weg ku a haya net e siman ka pasa aki, siman ka i pasa, nan e ta un zijweg, e ta un zijweg di Juana Morto, Juana Morto straat. Esaki ta un zijweg. Anto esaki bo ta mira kon e trabounan tabata a keda kla di asfalt i den mesun mesun momento nos a mira ku Nos amigo portugues di nort ku ta pinta kaminda ei, Manny, Manny tabata ya kaba presente na San Nicolas, el a haya kaminda San Nicolas, no di e ta di nort pero ta tur kaminda ta pinta kaminda i bo a mira e ku su ekipo, esta Manny tabata presente kaba, Manny segun mi ta Manny da Silva no, si mi no ta herado, Romay Mary, anto e tabata presente nanan i ya nan a kuminsá prepará pa verf e kaminda i asina separá E dos trafikonan di tantu esun ku ta bai ariba esun ku ta bai abou separá nan for di otro ora ta riba e kareteranan di e kaya aki ku ta Sero Largo Weg. Promé mi a lubidá e nòmber dje kaya. Kaya idea wea bisa mi esun mi a lubid'é pero mi a topa ku un dje ekspertonan un dje gainan ku konosé tur kaya ku ta un gai di pòstkantor ariba su scooter. Mi di ku nan, Hermano, yuda mi aki. Kon ya mi kai aki? E di ku mi, Brandarisweg. Mi di, Esun ya banda ku nan a kabia asfalt. Ah, esun di Santo? Mi di, No, no, ruman. E bai wak e. E tin asfalt nobo nobo. E di, No, mi tin un par di dia sin pasa den e kaya ei. Mi di, Awel, awor ke tin asfalt nobo nobo. Ke men, ya bo sa, tur dos kaya, mi ta kere habitantenan no ta kontento pasobra ku, aunke no tin muchu kas di banda, p'esei e hende ta bisa mi, Ah, si, pero di baño tin kas. Tin yen kaminda ku mester asfalt ku ta yen buraco, anto mi di pero esaki nan ta kaminda ku buraco, esaki nan ta kaminda di santo. Anto awor aki e hendenan aki tambe, aunke ta tres, kuater, sinku, seis of shete of dies kas, nan meresé di haya asfalt i mi ta kontento ku tòg bo ta mira un desaroyo di bashamento di asfalt i kamindanan nobo den e área di San Nicolas pariba despues di Juana Mortostraat i nan bai ariba bo ta haya e esakinan. Anto un trabou ku e personal, nos amigunan di Day Away ta hasiendo i Brandarisweg ta haya siman aki i Sero Largoweg a haya di nan kaba. Dikon nan ta kompará? Pasobra por ehèmpel nan ta bisa mi, si pero Speed e hendenan aki e e sorry e e nan ta basha asfalt kaminda kasi no kasi no tin kas. Ami si tin un kas kaba e ta konta pasobra tur habitante meresé. Pero pero nan ta bisa ku tin otro lugánan ku mester haya prioridat. Mi ta kompartí e pensamentu di nan tambe riba esei. I kiko e ta? Nan ta bisa mi dilanti hotèl, dilanti di hotèl, te ainda nan hasi nada pa tur e kraternan ku tin einanan. Buraku na kantidat den e área di hotèl. Ken ku pasa einan bo mes por mir'é. Tempu di pandemia tabata e momento pa bo drecha e kaminda ei. Ningun hende a move un dede. Awor a kumsa find out, aparentemente dia prome di april e trabounan ta bay kuminsá. Pero segun mi ta un trabou kompleto nan ta bay hasi pa verfraaien di henter e zona. I den mesun verfraaien aki tin tambe asfalt, bashament di asfalt i kamindanan nobo porfin pa e zona turistiko ku ta trek hopi, hopi i miles i miles, pa no bisa asta miyon di turista pa aña. Den e zona aki. Esaki ta área di hotel, kaminda tin e beachnan, tur e kamindanan einan ta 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 na wèrki i asta ku e sistema di awa sushi ku tambe ku ta para tin biaha riba e kaminda. Nos a komprondé ku per ein aprel. 1 april e trabounan ta bai kuminsá den e zona aki i ta un trabou ku ta bai dura algun aña. Aparentemente ta dos pa tres aña di trabou ku no ta solamente e asfalt pero tambe verfraaiing di e zona aki. Ban wak kon kos lo bai kana den e próksimo tempu nos nos dilanti. Pa loke ta otro tema tambe ku nos kier a toka, Minister Endy Croes tabata tin konferensia di prensa. E ta tin konferensia di prensa i nos tabata tei. I un dje temanan ku nos a papia riba dje i ku ta un problema ta e skarsidat di dosente. Dikon? Pasobra na Aruba por mira ku asta na Boneiru, Hopi di nos dosentenan a bai Boneiru. Nan no ta kontento ku e maneho di enseñansa di Endy Croes, ku klaramente ta un minister sin skol i ora abo sa di enseñansa, anto bo ta un tipo di hende asina ta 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 esun enkargá ku enseñansa, ya, e ora ei bo mester. Bo, bo ta, bo ta, bo, si bo ta sinti bo mes konfortabel, bo ta move i bai traha otro kaminda, kaminda ku tin demanda i ku si ta rekonosé e trabou di edukador na Aruba. I esei ta netamente loke tambe hopi ta hasi. Pero esei ta kousa mas skarsedat di dosente na Aruba. I no ta kinan so, na Hulanda tambe tin skarsedat di dosente. I durante konferensia di prensa a puntra e mandatario Ariba e situacion aki cu con ta bay haci pa sigui acomoda mas y mas docente na Aruba pa asina sigui duna enseñansa, educacion na nos hobennan. Anto nos colega Leo German tabata esun cu a bay e conferencia di prensa y a puntra e mandatario ariba e tema di scarsedad di docente cu nos ta confrontando cune y con lo para despues pasobra Tin demanda pa enseñansa, tin muchanan ku mester bai skol, pero si bon tin dosente, bo ta den problema. Bueno, nos ta change topics, we go to education right now, but toda caso, wak, locual cu scarcedad di docente na Hulanda, si bo wak recientemente ta tin un update, nan tin como 9000, falta 9000 docentenan, ke men na Hulanda tambe esaki no ta algo cu ta desconoci, y nos cu ta mucho mas chikito, berdad, Den sierto área nos falta i tin sierto área ku asta tin di mas. Loke nos a kumsa si ta riba Vierlanden Overleg. Nos a firma un akuerdo i a kumsa kaba un proyekto di Kibrahacha. I Kibrahacha ta samenopleiding di dosentenan pa ful Reino. I e proyekto aki ya ta andando kaba. Dus esaki ya ta un inisio ku den un otro forma nos ta prepará Dosentenan ku por traha fásilmente na Aruba, fásilmente na Sint Maarten, fásilmente na Kòrsou, Boneiru i asta òf Hulanda. Pues esei ta un inisio ku ta un proyekto ku ya kaba a inisiá pa mitigá e problemátiko aki. E otro e otro ta ku nos tin ku keda inspirá tambe nos propio hendenan pa eskohé pa e rumbo ei. Nos sa ku kada aña ménos hende ta eskohé pa e rumbo di ta un dosente ku ta un bunita trabou. I pa konkluí esaki, as we speaking, nos tin un par di luna kaba un komishon ta trahando asta riba e parti salarial dje dosentenan pa por hasié kisas mas atraktivo i asina yamativo tambe pa nos hendenan por sluit an i prepará nan mes komo edukador. Ta sinti tambe ku por ta den futuro por bin hasi mas dosente pa lokual ku ta trata spòrt, mirando ku awor aki tòg no tin muchu. Ta pensa por ta pa hisa esaki tambe? Segun mi aña pasá a kaba un e promé kohòrt, laga nos yama asina, un ekis kantidat di spòrt dosentenan a gradua na ipa i tur a haya trabou na Aruba kaba bai nou. Mas ku klaro tanten ku tin e petishon efo lo kumsa trobe ku un trayekto asina pa prepará nos personanan tambe riba un bon nivel den deporte, sigur sigur. Ke men esei ta pues e palabranan di Minister Endy Croes papiando un rato ariba e scarsedad di docente. Di pero Hulanda mi tin, mi ta interesa den esei. Loke mi bisa bo ta na Aruba tin scarsedad, anto con bo ta bay atende cu esaki? Mi bisa bo cu e OT ta core poco poco, bay tin problema cune, mi bisa bo no, pero esun einan tambe ta core poco poco. No, mi ta traha esei. Esaki ta esun, e problema ta aki, y e problema di aki mi kier bo soluciona. Bo ta minister di Hulanda, bo ta minister di Aruba. Kon bo ta bai atendé ku e situashon aki? Pero, naturalmente, esaki ta un partido, partido mep ta un partido ku a kampañá ku nan ta bai eliminá Solgel. Nan a traha pankarta, bròder, di kuater pa seis plywood grandi pega den riba kaya. Anto, eliminá schoolgeld. Tur esei ta kampaña ku nan hima. Bo ta kòrda tur e kampaña? Eliminá schoolgeld. Eliminá kiko? E mesun, e mesun ruman muhé di e chubato aki tabata usa su stamp ora ku nan tabata Segun mi, su stem nan ta usa segun mi, si mi no ta hera. Ora ku nan tabata traha propaganda pa kampañá. Anto mep tabata kampañá ku ta bai eliminá schoolgeld, aircogeld, pone pankarta grandi ku poster mas grandi ku José Feliciano mes lo mir'é. I awe kon a para pasobra awoki mas mas E nan ta cobrando pa schoolgeld, cobrando pa tur cos y gobierno ta bisa cu enseñansa mester ta liber y sin costo. Awel, aparentemente esey no ta e caso, pero kico ta e pasa awor cu e asunto di schoolgeld? Pasobra SCOA a aumenta schoolgeld pasobra gobierno, e chubato aki, Nan ta nan ta ei pa bringa. Nan a kumsa ku Rudy Lampe, a kumsa bringa skoba, tira skòp, etsetera. Ki ora ku un hues di ku sentensia ku ta perhudiká skoba, Rudy Lampe ta selebrá ku shampaña. Pasobra e ta e ta logro grandi di dje. Bo ta perhudikando skoba, ora bo perhudiká skoba, bo ta perhudikando nos hóbennan, nos futuro, nos muchanan ku mester haña edukashon. Esei bo ta perhudiká. Anto ki ora ku sali un sentensia, pasobra e ta kohe plaka di pueblo, bringa skoba pa no duna mas plaka. Pa nan por survive, anto ora nan di un sentencia cu ta cu ta cu ta cay no na fabor di SCOA, Rudy Lampe ta sali bin celebra na grandi den den prensa. Awor esaki tambe con a para cu e asunto di schoolgeld. Bo ta pone placa of no? Pasobra bosnan tur ta gaba riba surplus. Cu un boca grandi bisa surplus. Awor e mes bo ta ta bisa ta tin En toda caso, en toda caso, en todo caso ta chubato. Ainda bo siña papia papiamento, bo ta echt un hende di moni saca cu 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 a bira ministro. Siña papia, e palabra ta en todo caso, 50.5, no 50.5. Educa bo mes ora bo ta papia brother. Pero laga nos scucha un rato con tin para cu schoolgeld pasobra mep a campaña tur tempo cuando baha prijs di awa y coriente nan a subie. Baha prijs kita elimina schoolgeld nan mas cu nunca ta cobrando pa schoolgeld cada bia prijs ta subi mas. E scolnan ta cobra etc. Y asina nos por sigui menciona un cantidad di cos mas cu ta tumando lugar. Pero laga nos scucha e Chubati Gengo akinan señor Andy Cruz, cu ta e Minister di Enseñansa sin Educacion cu Aruba tin awe ta maneha e Ministerio di Enseñansa. Laga nos pone asina, pa mitiga schoolgeld, gobierno nos a tuma un decision september aña pasa y december cu acaba di pasa pa a ahusta bek e normbedrag. Esaki ta bon pa nos por publike tambe kada rato mas i mas. Normbedrag e ultimo biaha ku a traha un rapòrt riba dje pa por a oumentá esaki ta na 2009. I mas di dies piko aña esaki pa lei ta ankrá ku kada tres aña bo tin ku oument'é. Nos a hasi un studio riba dje, esei ta ta kore 6,4 mion atrasá. 50% nos a ahustá na sèptèmber den e voorjaarsnota i den begroting 2024 e otro 50%. Dus strukturalmente nos a trèk bei Mas di dies aña di retraso di normbedrag ku un suma di 6,4 mion florin. Esei ta desemboká ku kada schoolbestuur ta haya hopi plaka adishonal ku nan ta tin komo retraso. Awor trobe gobièrnu no por disidí pa un schoolbestuur. DPS scholen gobièrnu por disidí, esei nos ta duna opdracht no ta oumentá schoolgeld. E otro stichtenan ta keda na nan si nan kier of ta sinti nesesidat. Un kon nos por bisa nos a perkurá pa nan haya mas plaka. I tin tin schoolbestuur ka haya mas ku un miyon florin adishonal strukturalmente pa por mitigá e parti ei. Bo a skucha kon e ta papia ora e ta papia di sifra? Seis punta kuater. Pikawa. Ni maske bo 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 splik'é na plaka chikitu, bo mes sa. Nan di bo por saka buriku fo'i mondi, pero bo no por saka mondi fo'i buriku. Ta asina nan ta bisa. Esei ta e dicho ku ta bisa. Pero mientras tanto tin otro preokupashonnan tambe ta tumando lugar Aruba i Partido Mas ta preokupá. Partido Mas kier sa si tur hefe den hustisia ta íntegro. Esaki ta relashoná ku e artíkulo ku a sali publiká dia 19 di febrüari 2024 na página 2 den e korant digital Awe Mainta pa ku e ròl ku sierto kabes di hustisia a hunga den un kaso penal. Parlamentario Dòkter Anso Marisol Tromp di mas a lansa un seri di pregunta na Minister di Hustisia Rocco Chong. Preguntanan ta pa eliminá e duda ku por krea awo ku no ta tur hefe den hustisia ta íntegro. E parlamentario di frakshon di mas kier sa kuantu ámtenar ta ehersé nan trabou komo direktor òf hoofd van dienst den Ministerio di Hustisia i Ministerio di Asuntunan Sosial. Segun e bijlage di artíkulo dos lid uno di Landsbesluit e houdende algemene maatregelen van 12 mei 2006 ter uitvoering van de artikelen 15 en 16 derde lid van de Landsverordening Veiligheidsdienst Aruba AB 2002 nummer 115 Landsbesluit Aanwijzing Vertrouwensfunctie en Veiligheidsonderzoeken ku nan veiligheidsonderzoek a sali negativo ku bezwaar. E preguntanan ta esensial pa midi ken ta íntegro i ken no. Si akaso no a pasa e investigashon di seguridat nashonal ku éksito, anto difísilmente por keda den e funshon. Pió ainda si tin direktornan ku nunka a pasa dicho na investigashon. E parlamentario subrayá ku e minister tin ku perkurá, segun artíkulo nuebe di Landsbesluit houdende algemene maatregelen van 12 mei 2006 ter uitvoering van de artikelen 15 en 16, derde lid van de Landsverordening Veiligheids Aruba, Veiligheidsdienst Aruba, AB 2002, nummer 115, oké. Pa tur su direktornan kada tres aña tin veiligheidsonderzoek ku ta válido òf si akaso tin echo òf sirkunstansia ku ta rekerí esaki mester hasi un veiligheidsonderzoek di nobo. Tin direktor ku nan veiligheidsonderzoek a kaduká i tin direktor ku mester a hasi nan veiligheidsonderzoek di nobo. Segun e artíkulo di diesnuebe febrüari binti 24, página dos di korant Awe Mainta tin e siguiente preguntanan, E direktor di Guarda Nos Kosta ku tabata direktor di kia Tin of no tin un veiligheidsonderzoek hasí i kiko ta e resultado di esaki? Marisol Tromp, ku ta lider di partido mas, ke sa kuantu direktor den e Ministerio di Hustisia i Ministerio di Asuntunan Sosial ku tin vertrouwensfuncties konforme e bijlage di Landsbesluit Aanwijzing Vertrouwensfunctie en Veiligheidsonderzoeken a pasa e veiligheidsonderzoeken aki i a keda aseptá ku geen bezwaar. Pa hasi e pió i mas dudoso ainda, e frakshon di mas ta puntra kuantu direktor den e Ministerio di Hustisia i Ministerio di Asuntunan Sosial konforme e bijlage di Landsbesluit Aanwijzing Vertrouwensfunctie i tambe e veiligheidsonderzoeken no a pasa e veiligheidsonderzoeken aki Ku bezwaar i ainda ta den nan funshon. I finalmente, parlamentario Tromp ta puntra komo direktor den Ministerio di Hustisia i Ministerio di Asuntunan Sosial, konforme Landsbesluit Aanwijzing Vertrouwensfunctie en Veiligheidsonderzoeken no a pasa nan veiligheidsonderzoek ainda. E preguntanan aki por ta parse di fácil, pero e realidad ta cu e realidad nan no ta. E preguntanan aki por ta fácil, pero e realidad nan no ta. Tin indicacion serio cu varios director no tin un investigacion asina haci, por lo menos no recien, pasobra si mira cu tin casonan penal andando e siman aki ainda y cu un funcionario alto ta hopi cerca di candela lo puntra ta con un hende asina por a pasa un investigacion cu exito. Esei ta loke Partido Mas a trese dilanti. E kaso djaweps lo bira interesante pasobra ta kon e direktor di Guarda Nos Costa lo mester deportá su mesun pareha ku ta resultá awor di ta un sospechoso di hustisia. E i tur otro kabes di hustisia ta bou preshon enorme pa demostrá ken ta íntegro i kende no. Mas stashoná. Esei ta pues informashonnan ku nos kier a trese relashoná ku e kaso aki, ku ta un situashon fastioso. Aparentemente nan a duna permiso tòg i despues Dimas a trèk e bèk, trèk terug, i segun mi despues nan a fòrsa esaki tòg. Ora ku nan a deskubrí ku e permiso aki, e persona aki a duna informashonnan falso pa haña su permiso, Dimas a trèk e permiso bèk. Pero aparentemente. Ya pasá nos a menshoné kaba, nan ta bisa ku e lo tabata un deal ku Minister Rocco Chong lo a yega pa pusha pa pa Minister Glenbert Croes tòg duna e permiso aki i A kambio di trabou na Warnos Costa. Na Warnos Costa. Asina kaya ta papia. Esei ta loke ta wòrdu papia riba kaya, pero mi mester bisa si ku den mesun rosea ku mi no ta haya ku ta korekto ku Rocco ta hunga un wega sushi ku Gino. Pasobra i Gino pa mi ke la kai den e kos El a kai aki. den trampa di Rocco. El a kai den un trampa di Rocco. Nos a bis'é Ta di dos direktor ku Rocco tin den un trampa. Despues Kramers. Dikon? Pasobra el a bai, e ta na Kia. Masha bon. E ta ta masha bon na Kia. Bo mester a bai, ruman. Bo no mester a move djei, Gino. Nos a bisa bo bia pasá kaba den e mesun deklarashon aki ora ku e koki sali na kla. Pasobra awor ku e kaso, e kaso bin dilanti den korte. I awor ku tur e bèrgwensa ta bin dilanti pa ku e. e forma ku a duna e permiso aki. Mientras ku e persona aki mester a wòrdu deportá komo sospechoso i nan a detené segun mi na senso ta kaminda ku nan a bai busk'é, dirigèrge, polis, outoridat i nan si mi no si mi no ta herá ti nan a bai busk'é. Sigur sigur. El a bai será. El a bai será. Anto fiskal ta bon pa splika esaki no señor aki a falsifiká pasport, papel di senso di di si ta di Venezuela di Colombia. El a bisa ku e ta venezolana si e ta colombiana òf el a bisa ku e ta colombiana si e ta venezolana un di dos mi no no quote mi kua di nan. Segun mi ta venezolana. Pero el a bin ku papel falsifiká. El a haña shete permiso Speed. Shete permiso por ehèmpel Speed Andrade a haña shete permiso bou di e nòmber di Patrick Pascal. Shete biaha el a burla di gobièrnu di Aruba bisando ku ta Patrick Pascal a yama kaminda ku ta Speed Andrade ta i e no ta Patrick Pascal. El a pone. Esei ke men ku na Dimas tambe boso check and balances nan no ta bon. Mester bisa esei tambe. Si bo bisa A bo tin ku bisa B. Pasobra awor kinan ke rabia ku Glembert pero kon bin e señor aki a haña shete permiso bou un bou falso falsifiká. Kiko a pasa Speed? El a pidi permiso Dimas a neng'é. Mi no sa pakiko. Dimas a neng'é. El a bai na ministro ta kere e hòmber ki kami Rocco? No no e su guy Gino Winkler a bai ministro pidi p'e Glembert a bisa dun'é. Ora ku nan a dun'é ku el a bin Dimas, nan ta yena su nòmber. Ban pone un ehèmpel pa pa nos pa nos ku nos komprendé otro. El a yena Nelson Andrade. Òf ban pone mi meu nòmber, Patrick Pascal. Ora a pone mi fecha di nasementu, dieseis sèptèmber diesnuebe setenta i sinku, e ta kuadra. E mashin no ta tum'é. Anto e mucha muhé empleada públiko na Dimas ta bis'é, Bo sa jefrou, mi no sa kiko ta pasando, si mi tin bo papelnan kinan, pero pa un òf otro motibu e sistema na Dimas no ke tum'é. Klaro, e ta, e ta, e ta, e ta fake tòg? Pero e pober mucha muhé na Dimas no sa, e ta yen'é, ta. E ta kere ku no ta korekto. E ora e mucha muhé bisa A bisa B, e meu mucha muhé iri, mi sa kon yam'é. E a bisa mucha muhé, e empleada públiko, ámtenar di Dimas, el a bis'é, Bo sa kiko, señora? Ya ku mi a haña e permiso kaba, laga mi come out clean. E e nòmber aki ta falso. Mi a gaña bosnan pasobra bou di e e nòmber aki ta limpi. Anto e nòmber di mi mes mi no por a us'é pasobra mi ta ilegal, mi ta kasá. Ke men el a kaba haña un baby di Gino, pero e ta kasá na Venezuela. Ke men legalmente, manera bo sa ora bo divorsiá un aña. Si bo sali estado di un aña, e yu ta di e ex. Ke tur esei a bin, e mucha mira Dimas a traha su raport. El a mand'é pa gerencia. El a traha su raport, bisa aki, e doño kurpa a bisa mi ku el a falsifiká. El a sali djei, el a bai seka Censo, seka Sharin Luidens. Mal hende el a bai seka djei. El a bai purba saka un cédula basá riba un permiso fake. Anto bo mes a papia su malu, papia su bon, Sharin lo aire flinda bai laira, pasobra Sharin ta kai bou niun ministerio di integrashon, e ta kai bou Minpres. I Sharin, bo por bo por betechte di hopi kos, menos korupshon. Kemel a yama su koleganan recherche, nan a bin pick up e señora bai kuné. Tin mas ku kuater aña kastigo ora bo falsifiká pasport ku dokumentonan ofisial di un pais. Nan a bai kuné. El a bai sera. El a ver, el a admití na recherche tur loke el a hasi. El a bisa ke kasá na Venezuela, dun'é mal bida, ta fors'é, ta, ta kasá fors'é. Fiskal ta bisa bo sa kiko? Mi ta bai prosesá e señor aki, e ta ilegal, i manera bo sa un luga na kia. Nan a mand'é warda nos kosta pa deport'é. Sa ke Aruba? Bai no bin nunka mas. Segun mi asa nan a ekspuls'é. Bai no bin mas. Anto e ora e kaso kaba ta. A ta fout di e fiskal. Pasobra ora el a yega Guarda Costa, su su pareha a bai puntra su ex kolega Irma Gordon, komisario di polis tabata tempu enkargá ku Guarda Costa, pasobra nan a kore ku Kramer, si bo sa kòrda. El a bai puntra si por haña meldplicht. Meldplicht ke men bo no ta keda será na Guarda Costa, bo ta bai bo kas. Anto si ku mi un be pa siman No, depende, nan ta pone pa bo si bo ta bin tres be pa siman of un be pa siman, depende kiko nan pone pa bo, bo ta bin meld bo mes bin firma ku bo bo tei ke tu bai te ora nan bisa bo ke awo tin un avion pa bo bai. Pues bo ta bo ta keda por ehempel bo ta keda na kas di bo pareha, bo no ta keda será, pero bo tin ku bin manera Speed ta bisa un of dos of tres bia pa siman bin I firma. su pareha firma p'e, Anto ku ta Gino Winklar. Magina bo. Na su adres na Turibana. E tabata bin. Pa bo mira kon e sistema ta. Mi tin ku konta bo esaki pa bo komprende dikon e karta di di Marisol Lopez Tromp, si no bo no komprende. Gino ta bin ku dienstwagen di Kia, direkteur di Kia, ku un ilegal, sospechoso di a kometé un krimen. Sorry, e ta zona duro, pero ruman, si bo falsifiká pasport un krimen, e no ta un delito, e ta un misdrijf, si bo ta komprende na hulandes. Gino ta tresé segradamente pa su pareha bin firma. Director di kia? Somewhere e koe no ta bai. Oh, Gino mester midi su Sorry, e koe no ta bai. Polis bo ta, bo ta directeur di kia, bo tin opsporingsbevoegdheid, bo ta draagkennis ku señora ku bo ta drumi den kama kuné ta kometiendo un misdrijf. Awor Gino ta bisa, si, por ta bo a bis'é bai bai entrega su mes. Esei no ta kita. El a hasi e shete bia. El a hasi e shete aña. Ana di ocho, e ora el a bai, anto e ora e ora el a bira bon. Ah no, e ora nos a lubida tur e otronan. Ah oke, ta bon. Ke men mi ta bai, mi ta bai na Kamai, na kas di Speed, mi ta hòrta shete bia. Shete bia mi ta drenta su kas hòrta. Na e di ocho mi ta bai bisa Rishershi, bo sa, ta mi a hòrta na kas di Speed, pero pordona mi. Ban hasi mane Ursel. E tabata un descuido. Anteor e ta cla, e ta bay. Mayoria tur e shete bianan cu bo horta na speed no ta conta. Unda asina nos sistema ta traha mi ruman. E ta fastioso, pasobra in the meantime tin un baby memey, pero un ta un ta pais Aruba hinca su curpa den e baina aki. Ta e jefrouw hinca su curpa den e baina aki. No ta nos. Anteor awe e novela ta bira miho. E persona na wara nos kosta ku òrdu di fiskal pa deport'é di Aruba ta un permiso. E ta un permiso. Ku òrdu pa deport'é di hustisia, no di gobièrnu. E ta un permiso. E ta un permiso. Si no e mester a presentá dilanti di korte. Pero nan a disidí di bo ta nos ta ekspulsá bo, ya ku a kaba tambe, ya bo bai, bo no ta ei mas. Ke men, mi ke pa abo komprendé mi bon. Den e problema aki tin dos trayèkt. Bo tin e trayèkt di vergunning, pidi un permiso di estadia, esei ta e trayekto atministrativo ku Dimas ta handle. I bo tin e trayekto strafrechtelijk na papamento penal. Ku un fiskal bou di prokuror general ku supuestamente no ta nada ber ku politika ta handle. Awor mi sa si PG ta na soño paso tur e kos ki ta pasando PG bon bon ta bon ta ripará bon bo no sa bon bo no ta drag kennis bo no ta pone bo mes na altura òf bo ta bira bo kara otro banda paso ta gobièrnu paso ta gobièrnu ke men A burla di nos sistema hudisial, penal, fiskal a duna e persona un vergunning tòg. Ah no a dun'é paso kiko a pasa bèrdat mi debe konta bo esei tambe. E señora a bai korte pidi hues pa schors e desishon di Ministerio Públiko pa deport'é. Skucha esaki Speed. E señora a bai korte, el a bai un korte sivil pidi un hues sivil pa schors e desishon di fiskal. i por ta e rechtercommissaris den zaak penal pa schors e desishon pa deport'é. Anto e pida kita kaminda ku segun mi e kò bai fout. E hues no a honra su petishon. El a e hues no a tum'é e petishon di dje pa pa eliminá e desishon di deport'é di un fiskal. Hues no a honra e jefrou. Pero si hues a bisa den su sentensia, e di pero gobièrnu si e haña un vergunning di familie hereniging, herinnering, anyway, dor ku e tin yu na Aruba ku su su papi Duits na Aruba, union familiar. Si e kana e kaminda ei mi ta kere ke mester pon e hues ta bisa. E hues no a bisa gobièrnu dun'é, el a bisa e ta kere, pero e no a skòr su deportashon, bo mester a deport'é. A duna un permiso. Awor aki ta e kaminda ku e fiskal tòg a reta gobièrnu di Aruba, Rocco Chong huntu ku Glenbert Croes. El a bisa, ah si, bo a dun'é? Awèl mi ta sigui ku e strafzak. E strafzak ku mi kier a eliminá dor di deport'é, awor e strafzak ta un lugá djaweps awor. 22 si mi ta ekiboká. I bo ta wak e benadeelde partij ta burgerlijke stand censo. Paso einan el a falsifiká kon. Awor ta bai bira interesante. Ki hues ta bai disidí? Hues por bisa bo sa kiko? E gobièrnu kon bo a duna e permiso? Gobièrnu ta bisa no, mi a duna e permiso paso mi a haña un advis di un anto un komishon ku ta ku ta evaluá ora ku nan nenga un permiso bo por bai den apelashon, bezwaar. Anto e komishon Elizabeth Pope, Edgar Arends i Jennifer Tromp. Edgar ku Jennifer ta koordinador di Glamour. Anto Elizabeth Pope tabata ku Marco Mandela ba ku penshun. E ta den migrashon, ba ku penshun. Minister Glamour Cruz a duna un kontrakt pa sigui. Anto e ta den un komishon awor, e ta evaluá. Niun ta hurista. Di loke mi ta lesa, hues a puntra kua di e hendenan den e komishon ta hurista pa por toets un desishon di fiskal no. Ke men, mi amigo Edgar Arends ta drecha computer. Ku tur respet, mi amiga ta Edgar Arends drecha computer. Jennifer Tromp, tambe ta mi amiga, ta traha den administratie di financiën na Labin. Nan ta toets e desishon di un officier van justitie. Anto nan ta bisa, no, dun'é tòg, family. Fami, union familiar dun'é i minister dun'é. Dus minister ta gedek. Minister ta bisa, ama volg un advies. Dimas a adviseer mi. Ma dun'é. Dus kiko e officier di bisa dje so i kiko ta bai den su demanda, esei nos tin ku mira awor. Pasobra por ta officier por bisa, no, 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 ma deporta bo, hupsakee. Ku e mi ta pidi, awor ami ta pidi hues schors e desishon di Glenbert Cruz. Pero pober Glenbert ta baña den tur e palo aki no. Pero manera Speed manera mi ta purba splica bo, a no sa het fijne van. Glenbert a haci un fabor na Rock. Esey a bay pasa. Pasobra tur e koki a pasa mei mei di e e e plan macabro di Rocco Chong pa kita Gino for di Kia. Pasobra Gino tabata masha bon einan. Pa pone su management team. Pasobra el a pone un management team y bo a mira un cambio den Kia no. Pero, ah, mira mi scola kia. Pio, a was un dumnan ding. Anto. Y ainda nan no rema op. Nan no rema op. So pa pariba di nan kita. Anto e problema ta ku mi no sa kiko a pasa den Gino su kabes pa aseptá e funshon. Pasobra e no ta bai ku bo mas e funshon ei no por ta klòp ku bo. E ta si bo pasa un veiligheidsonderzoek di koki anto e ora ei sorry na Aruba nos veiligheidsonderzoek di veiligheidsdienst no ta sirbi. Pasobra einan ta e pregunta ku Marisol Lopez Tromp ta hasi ora den e preguntanan ku el a manda ayera na parlamento na minister Rocco Chong. Pasobra ora e koke pasa e hendenan a kuminsá puntra pero ban bek na Kramers. Wak kon Veiligheidsdienst a gaña riba Kramers. Mi ta bis'é asina pasobra korte a husga ku Veiligheidsdienst Aruba a gaña riba Kramers. Dos biaha hues a husga nan. Tur kaso na pèrdè. Den e proseso Banko Sentral tambe a gaña riba Kramers. Pa bo mira kon, mi ke mi ke pa bo komprondé oyente, kon putrí nos hustisia ta. E instansianan ku bo mester por konfia ta faya e pais. Ki Veiligheidsdienst a faya pais Aruba den kaso di Kramers. I nan no mester ni usa Banko Sentral su ko. Nan a gaña riba Kramers. Esei hues a bisa nan, kon bo por pone un kor riba papel? Ku bo no tin prueba. Ke ben ami ta bin mañan bisa Speed ta ladron. Gewoon dikon paso un hende bisa mi ken? No mi bo bisa un fuente. Ah pero bo a lastra e si. Bo bai kaba su nomber daña su nomber yam'e ladron. Anto ami ta bisa ta ken? Ah no wel ya hende bisa mi. No ta traha asina. Hende riba kaya den shisheria ku redashi bo pasa asina. No bo veiligheidsdienst ku bo centrale bank ta institutonan. Hoge College di pais Aruba. Hendenan ku bo tin respet pa nan. Bon bo a kometé blunder ki. Anto ora mi ke puntra mi amigo Yuri, ku mi tin hopi respet p'e ainda. Yuri, si bo a manka Kramers, pasobra taba mank'é, taba firm'é. Kon Gino haña su veiligheidstoets? Pasobra el a hañ'é. Si el a hañ'é, p'esei Marisol ta puntra, e tin'é? Pasobra. Pasobra boso no sa kiko a pasa tempu di strand politie kaba. E nan kaba ta tin un problema ku ku kedamentu den kamber di hotel por nada, ku ta tin polisie ku ta breakfast den hotel por nada. P'esei Trudy Hassel kore ku ne djei. Ba hasi un onderzoek. Segun mi Yuri, ora bo mester toets hende, mi bo bisa ka nos. Pasobra segun mi bo tin yen papel pero bo no tin kaya ruman. Pasobra e problemanan ku nos tin awe nos por a mira nan ta bini hopi tempu pasá kaba. Pero awor nan a presentá, pero oke, ban. Ban na Gino. Anteori e pregunta cu a sali den, mi ta scucha masha dia caba den husticia y mi ta contento cu loke nos ta bisa den enfoke por fin a yega parlamento. Cu no ta nos so ta oposicion di e pais aki, parlamento tambe ta oposicion. Anto Marisol haci un pregunta cardinal, ma gust'e. Señor Ministro, bisa mi cua di bo hoofd van diensten den Justitie cu mester tin un veiligheidsonderzoek? Y aparentemente cada tres aña tin cu hacié tambe. Cada tres aña bo tin cu hacié. Bo ta hacié ora cu Speed ricibi, despues bo ta hacié nunca mas. Cada tres aña bo tin cu hacié pa e, no ta pa tur departamento tampoco. Esunnan e ta ange. Vital. Antes yama nan departamentonan vital di seguridad. Mi no sa si brandweer por ehempel mester tin un veiligheidsonderzoek pero. Aparentemente utilities tampoco. So e. Tong tambe pasa bay. Pero segun mi pa bo haña trabou den Guarda nos Costa, polis, kia, lugarnan husticia bo mester pasa un veiligheidsonderzoek. Awo den e caso aki e pregunta ta tur hende tine? Ramon Arnhem tine? Mi ta kere ku si el a kabi bira. Mi ta kere, mi no sa. Anto ami ta sieta, Yuri. Pero Yuri baha hasi Dolphy Richardson. Ora ku el a sali fi komisario di polis, e bai lanta su meun kuerpo armá, NCTVI. Esun ku ta wak karnaval den grandinan riba Vondellaan. E tin veiligheidsonderzoek? Esei Marisol ta puntrando. E gai Eric Tepel ku ta traha ku Dowers. Despues Dowers a baha, el a bai traha ku Rokochon awor. Ke mester ta un bandera di tur banda. Awor el a bira koordinador, awor el a bira management team di kia. El a pasa veiligheidsonderzoek? Pregunta. Ke men esei ta e preguntanan ku tin awor. Andrew Ho, el a bira hefe na na Imigrashon Aruba. El a pasa veiligheidsonderzoek? Pasobra segun kaya ta papia tin por lo menos dos den e grupo ei sinta tres ku no tine òf no a pas'é òf no tine òf no a haña kontesta di veiligheidsdienst. Esei tambe tin no. Esei tambe tin. Bo por bo por manda bo papel aden anto nan no kontestá bo. I ya riba bo kaya ta hòt kaba. Esei ke men ku nan no ke bisa bo no pero bo no tin un sí tampoko. Den kaso di Kramers ora ku e veiligheidsonderzoek no a sali, hupsakee! Bai bèk polis. Awel, Minister Chong, Staten ta warda bo kontestá awo kua di e kabesnan di hustisia no ta íntegro. Kontestá! I wak bo por kontestá met eer en geweten, no? I si e koki ta un barko pegá, ta bo peg'é. Paso e Gino Winklaar ku a bai di Kia pa warda nos kosa, ta bo hasié. Un ta andin I beka. siendo ku bo tabata sa kaba, momento ku bo a sak'é for djinan, Bo kiko ta tabata draag andando? kennis kaba ki ta pasando. Ke men pa mi ku bo kier a horka Gino. I Gino, mi no sa, den su desesperacion lo ta pa permiso dje señora, a dicidi di acepta e funcion na Guarnos Costa cu ta bira un conflicto peligroso pa cu su funcion i e caso penal cu tin pendiente. Imagina bo Speed cu man djaweps awo e fiscal detene e den bisa sake feruba. Ken ta bai sake na Guarnos Costa? Splica mi un rato. Imagina bo fiscal bisa djaweps no. E tin cu firma. E tin cu zeta uit. I loke tambe tin cu firma. Pero e ta conflicto di interes. Ke men e director di Guarda Nos Costa di pais Aruba tin un relacion amoroso cu un señora cu ta ilegal, uno, dos, a comete un acto criminal na Aruba y el a haña un permiso dudoso cu husticia, kòrda bon, un ta Speed, un ta Patrick no. Husticia ta retando e permiso dor di hiba e corte tog. Husticia. Ministerio Publico. Ministerio Publico. Ke men, mi amigo Gino, kua parti bon ta comprende ku Rocco a pasa un 6.9 ki atrobe. Atrobe. Pero bo tin suficiente aña di experiencia ku mi no ta comprende kon ba kai den e trampa di Rocco Chong. El a bin ke, eh, bai legalisa, lag'e ba bin. Awor bo ta Pero keda. a sacabo foi sacabo pa pone su E ta hende. keda su func e funcion y nada, e mester e djeto, p'esei no pone un director. Bo no ripara no nombra un director na kia? El a laga pone un management team. El a pone tres su hende nan. Pasobra mañan, segun e, e por bai bek, Rocochon. Si e gobierno aki cambia, mep no bin bek. Abo hamas ta bai kia, lubida. Probablemente bo ta bai futuro het spoel. Lubida. Ke men no hinka kos robes den bo kabes. Pero bo a mira, esaki ta un situashon kayente ku tin na e momentonan aki. Pasobra e ta pone, e ta pone henter nos sistema hudisial den het spel, no? I i gobièrnu su integridat tambe. Pasobra ora bo duna un hende un permiso, bo ta gaat ervan uit Ku tur kos ta clean. ku ta clean. Na Dimas ta puntra bo. Ma e pidi permiso pa un señor traha na mi cas. E ta puntra bo, haci bo diferente pregunta y e ta poni abou cu bo ta declara cu bo no, cu bo ta papia berdad, cu bo no ta gaña autoridad di Aruba. Awor un hende ka gaña autoridad di Aruba shete biaha, no dos, no un, no tres, shete, wak aki, shete biaha el a burla di nos sistema. Anto na di ocho nos ta pordon'é. Awel tami ta fout anto. Awel tami ta wai kon robes. Of e fiscal ta fout. I atrobe mi ta bisa, si e koki, anto bo ta, e siendo ke tin e pareha ku tur e problema penal, ku tur e konan aki, anto tòg bo ta hasi hòmber bira direktor di e koki. Ma mañan ku algu mester presentá, ku señora mester mèld, ta seka bo e tin ku mèld. Na wak nos kosta. E momento. Por ta e mester trese for e kas, lag'é mèld, hib'é bèk, etcetera. Duna e meldplicht. Ami ami no ami no ta komprendé, ami no komprendé kon Gino por a kai den un trampa asina i mi no ta komprendé kon hustisia òf den e kaso aki Rocco Chong ta presta su mes pa tipo di sushedatnan aki. Bo ta bo ta bo ta perhudikando Gino, si e ta uno ba horka Gino, ke koki. Antes komi ku Gino tin komo dos luna ke no presenta na trabou. Esei ta loke Trahadónan ta bisa. Trahadónan ta bisa. Ke mi no sa. Nan a bini dos luna ke no presenta na trabou. Ke mi no sa si tin vakansi òf e ta malo òf e koki tin tin Tene malo. Tene malo. Pero e situashon no ta bunita i mi ta spera ku e gai aki no wòrdu perhudiká kompletamente den henter e asuntu aki pa mirando ku Gobierno mes, Rocco Chong a traha un trampa y perhudicando Gino den henter e asunto aki. E ta facioso. E ta facioso. Aruba, laga mi sigui un rato, caminda mi kier a bisa bo cu BNP Interface Aruba tin su curso di Warehouse y Logistica presenta pa BNP Interface Aruba NV. E kurso aki ta ekipá bo ku e konosementu esensial i e abilidatnan nesesario pa por kompetí eksitosamente den e merkado dinámiko di Aruba. No pèrdè e oportunidat aki i tuma e promé paso pa mehorá bo karera den logístika. Bo por WhatsApp BNP Interface Aruba na 594 5533. Esei ta e number di telefon ku bo por WhatsApp òf bai riba nan Facebook page tambe. Tambe, ademas di Warehouse and Logistics, tin tambe kursonan ku lo kuminsá, Supervisory Skills, Dealing with Difficult Situations and Conflict Resolution, Labor Law, Emotional Intelligence i tambe Notuleran. Esei ta un tambe ku nos kier a trese dilanti. Tambe esnan ku ayera e hendenan a baha riba kantidat dje konan ku tabata na benta, ya, e konan di hotel òf e konan di restaurant ku nan ta bendiendo. I laga mi wak a resta algun kos ainda i mi kier a bisa bo mesora ku loke ku a resta ta lo siguiente. Esnan ku ta interesá kumsa prepará pa bo whatsapp si bo ta interesá. Mi tin e imágennan tambe, imágennan tambe. Em, ya, kumsa pusta imágennan pa mi, kosta ku tin i em, e asina aki ku nan tin oven large, nan tin oven conveyor, nan tin airco tambe pa bende. Tur e konan aki ta di un un restaurant ku nan a a sera, pero tin kosnan nobo nobo hinká akinan ku bo por usa den bo restaurant. I hopi kos a bai ayera, pero ainda tin algun kos mas. Nan tin white office desk, nan tin tambe desk grandi, desk chikito, nan tin tambe stulnan di oficina, nan tin diferente kos, nan tin cash register, nan tin speaker stands, nan tin tambe cigar, cigar display, umbrella, nan tin basket, basketball hoop brand. Bo sa diferente kos tambe, bar sink two compartment, tambe kos pa prepara ingredientenan, frigidaire ku pa prepara ingrediente, nan tin mesanan tambe i tambe hopi kos mas. Kimen abo ta interesa den esaki bo por tuma kontakto whatsapp nan awe 744 0808 744 0808. Si bo ta interesá den e konan di restaurant, 733 3637, 733 3637. Yama nan òf whatsapp nan, traha afspraak ku nan i kla bo ta bo bai buska bo konan na prijs spesial ku nan tin awor aki di un restaurant kasera i ta un hopi kosnan nobo nobo ku nan tin enanan ku awe por haña un prijs hopi spesial pa bo hasi uso di djele na bo lugá ku bo tin restaurant òf algu. Si bo mester konan aki. Tuma kontakto ku nan awe mes den numbernan ku mi a menshoná. E ta bai tin un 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 yard sale, pero promé ke esei si abo ta interesá, e number ku bo a duna bo ta e number ku bo tin ku kontakt nan pa bo apartá mira loke ku tin. Esei ta aya na e kona ku mi a bisa bo. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon ku Arabon Kampion ta habrí tin konofes, mulato i pargo pa bo. Konofes, mulato i pargo, filet tambe di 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 mulato tambe, filet di mulato i nan tin wan steak ku kabes bo traha sòpi. Ta kuaresma, reservá bo piská trempan pasobra e piská kaba si, ayo, pasobra bo mes sa kon e biento ta dianan aki. Pascal, nos ta bay continua cu mas informacion. Na bisa nos dis pa nos dis pa hak bay cu brandweer tambe por mester veiligheidsonderzoek. Y tin hopi hende ta bisando si, si bo traha na aeropuerto tambe por mester veilig, pero mi ke splika un rato, esun di aeropuerto ta algo diferente. Ora bo subi tereno di airport y tereno di di waf bo mester somete bo mes na un, no ta un veiligheidsonderzoek, bo mester un. Codigo limpi di Ministerio Publico, bo strafkaart. Nan tin bo papel di goed gedrag. Strafkaart. Pero e tin un otro nomber, VGB of ta. Verklaring geen bezwaar. Si mi no ta Cinco equivoca. aña bo no mester tin problema cu husticia. Bo no tin problema. Pero bo ta bay na Ministerio Publico, anto bo ta bisa nan, por ehempel, ami ta bay, mi ta Patrick Paskel, esaki ta mi fecha di nacemento, anto mi ke un papel di bon conducta pa mi bay traha na aeropuerto. Anto nan ta bay wak si den e ultimo cinco aña mi a haya un condena, un condena penal. Esei ta e onderzoek nan ta hasi pa tur trahadó di Total Cleaning, Gen Air, Swiss Air, Swissport i bo traha na aeropuerto me. Ken ku tin ku subi tereno aeropuerto bo mester tin un papel di bon kondukta. Esei ta un sistema. Pero e loke nos ta papiando kinan di hustisia, esei ta un otro kos, esei ta un veiligheidsonderzoek. Esei ta bai bai wak si bo bai sera, pasobra klaro si bo ta un polis, bo ta un komisario, bo a bira un otro, bo a bira hefe di un otro departamento di hustisia, bo no bai sera tòg. Pero nan ta bai mira kiko kaya ta papia di bo, kiko bo a hasi, kiko bo a hera hasi, kiko por ta bo no a bai sera p'e, pero bo ta meti den dje. Tur e kos nan ta bai mira. Anto esei ta e otro òndersuk. Mi kier dis aklariá un ratu pa bo no bruha kere ku, ah no, ami mester un badge pa airport, mi tambe pasa dor un veiligheidsonderzoek. No, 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 no. Esei no ta un veiligheidsonderzoek. Esei ta gewoon un prueba ku Bo ta un persona ku no tin un kondena riba bo. E ta un ful un otro asuntu. Dus pa even voor de duidelijkheid. Ora bo nan aki, Pascal, esaki ta un truck ku tin por bende den e mesun koper mi ku nos sigui esei. Ora check un rato e bus, e ta manda un bus spesial anto ku tambe tin ekiponan pa bende koi kome. Esei tambe bo por esnan ku ta interesá. Ta kome nitrobus? Aha, un bus asina. Un truck di cuminda dan? E ta un truck di cuminda. E ta un truck di cuminda, esnan cu bon bini bus yama y e tin, e ta special pa esnan cu ta interesa. E e e e por sirbi pa un mobile home also. Y awor ki ta bende shave ice y batido na einan. E ta para, e ta bende batido y tambe shave ice. Esei ta loke e ta bende. Esnan ku ta interesá, esaki tambe bo por yama nan libremente na e numbernan ku bo pasa un rato pasá. Si bo ta interesá di kumsa ku un snack truck òf algo, por ta esaki ta bira algo interesante pa bo. 733 3637, e truck ei. Òf 744 0808. Esnan ku ta interesá, a te ei pa bo. Nos ta bai sigui ku mas informe. Kiko mas? Nan wak, nan manda un par informashon tambe ki nan ta mi wak un rato ariba e meun asuntu aki. Paskel pasobra ku e yama VOG. E komo bisa ei? VOG. Verklaring omtrent gedrag. Oké. Si, ma bisa VGB. Mi diskulpa. Mi sa ku ta algo asina si. Verklaring omtrent gedrag. Anos no tin, pasobra bo tra na bintikuater ora bo no mester esei. Paso Pero aki, aeropuerto sí, paso aeropuerto. Aeropuerto sí. Paso na aeropuerto e, e, e den, den justicia nan ke sigura ku bo ta íntegro. Pero mi no sa kon veiligheidsdienst ta hasi e onderzoek ei. Hende íntegro, nan a bisa ku no ta íntegro. Antes uno ku nan a laki den, ruman, kaya ta papia toko. Ke men, por ta Yuri ku su gang ta kuminsá subi kaya paso trai lessenaar i riba den computer, riba papel, tur hende ta inosente. Tur hende ta santo. Ta riba kaya bo tin ku subi yu riba bo mira kiko nan ta hasi. I i papia ku hende riba kaya ku sa kiko ta going on. Pero laga nos ban mira. E koko mi ta bisa bo mi ke ripitié. Por fin, por fin Parlamento di Aruba a kuminsá atendé ku e lokual a resta di hustisia di e pais aki. So nos nos a traha hopi serka di hustisia pa hopi aña. Traha no, nos a sigui hustisia di serka. I lokual tin awe, tin hopi pa drecha na dje. I e ta kuminsá di ariba bin abou. Pasobra e riba rumannan tin un klik. E top di hustisia di Aruba ta un klik. Ami a yuda bo bia pasa o abo ta yuda mi, ami a dèk bo, bo ta dèk mi. Pero e kos ei mi amigonan, tardi òf trempan e ta catch up ku bo. Claro e ta catch up ku bo. Ke men kana netjes no. Kana netjes paso e gobierno ke siña nos na binti 21 ku integridat ke men. Para bou di e e vuurtoren. Integridat ke men hasi drechi i hasi lo korekto hasta ora e lus di e vuurtoren no riba bo. Awor ke e gobièrnu ke kambi'é, e ta bisa pone lus di vuurtoren riba bo, pero ora e vuur e lus di vuurtoren no t'ei, e ora kidou pa bo hasi un deskuido. Pero bo no por deskuidá den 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 integridat. Integridat Ta un palabra ku e gobièrnu ke inventá, anto nan a traha un ministerio di dje. Pero e palabra ei bo no ta kumpr'é na Van Dorp riba shelf. Integridat bo ta kre, bo ta nase kuné, bo ta krese kuné, bo ta desaroy'é i bo ta biba kuné. Pa mi integridat ta loke bo mama ku bo tata ta siña bo na kas, kon nan ta kria bo, kon nan ta lanta bo. Bo mama siña bo ku tene ki bo sali for kas haña dies plaka benta riba kaya. Bo ta bai duna esun ku lag'é kai òf bo ta bin pone un kaminda bo no ta kohe. Integridat pasobra ora bo bai skol bo haña lès di bo jufrou di eerste klas te te ora bo kaba bo skol sekundario a siña bo ku loke no ta di bo bo no ta mishi kuné. Bo por haña 2000 florin poni bo dilanti un ta di mi ta laga mi hib'é pa su doño mi ta hib'é polis bisa mi haña 2000 florin bentá abou. Fe momento bo a kohe bo no ta integro mas. Integridat un koko ta biba den bo kurason. E ta biba den kon bo ta traha, kon bo ta atendé ku hende. Anto awor den último dianan aki nos ta ripará ku integridat ta hañando hopi atenshon. Mi ta kontento. Pasobra den gobernashon sigur mester tin integridat. Pero awe nos ta mira ku nos gobernashon ta bou di investigashon penal pa motibu ku nan no ta íntegro. Por lo menos dos eks minister awor ki tin kaso riba nan, dos no, tres, Otmar, Chris i. Keni? No, e Besaril. Ah, bo ke bo ta pone Eddie Briesen ta cuatro. Ta in corte. Ta wòrdu investigá, ta sospechoso. Pero ora bo mira bèk wak hustisia, un ta mihó tòg? Awor parlamento, wak nos trias polítika, parlamento ta manda puntra, dus e e e e e e kolegio di parlamento ta manda puntra gobièrnu si esnan di hustisia ta íntegro. Mira unda nos a yega. Dikon? Pasobra parlamento ta mira kon nan ta sosodé, hende ta fix otro. Esun ku nos ta paga pa kuida e pushi ku nos ta paga, nos ta pone kuida piská. E no ta bai tòg. Un hende ku tin problema di plaka, un hende ku no por manehá plaka, no por bira direktor di un banko tòg. Bo ta komprendé mi? Un hende ku tin problema ku alkohòl no por bira un bartender. Bon por laki bai traha den un bar, basha ta basha un pa spita ta basha un pei bou, tambe ta dari. En bo bira, en bo bira, en bo bira maneha kuri bombero tampoko. Bo ta komprendé ke men tin konan ku nos komo pais, nos tur, nos nos tambe, nos nos ta outokritiko ku nos mes. Nos a keda man krusá, nos a sinta man krusá mira kosnan pasa. Anto awor ke kosnan ta ta bai fout, nos ta bisa, Hesus e ta kon bèrgwensa pa hustisia, mira kon e kos a bai fout. Ruman, unda nos ta ta tur tempu? Unda parlamento ta ta tur tempu? Unda tur hende tabata tur tempu ora ku a nombra tur hende den tòp di hustisia, kaminda nos tur sa ku niun di, òf mayoria di nan, no meresé e funshon ei. Pero nos a keda ketu lag'é, no, ami ta mete, lag'é, politik, laga nan, nan ku nan, tur ta meskos, asina hende, asina pueblo ta papia tòg, laga nan pone, ai lag'é, mucha hòmber rubiano ta, rubiano ta kiba rubiano, duna tur rubiano un chèns, un ta asina lei ta traha. Ora nos a traha norma i balor i integridat, nan no a trah'é pasobra si bo ta rubiano, òf bo a nase na Venezuela, òf bo a nase na Colombia, bo a nase na Hulanda, bo a nase na Kòrsou, no. Integridat ta hende. Bo mester ta íntegro. Un kos mester bisa bo manera e koki no ta bon, pero bo ta hasié tòg. Ke men awoki el a bira un diskushon públiko i djaweps awor ta bira un eikmoment. Djaweps ta bira interesante pasobra djaweps awor e kaso aki por bai tur banda. E por bira un problema polítiko, e por bira un problema penal, e por bira un problema laboral pa Gino tambe. Pasobra kon ku bai bin bo ta drumi den kas ku un sospechoso. E no ta bai. I bo tabata sa. Kel a bin afó bin bisa, ah no, mi ke bin bisa e bèrdat. M'a gaña tur tempu, m'a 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 burla. Awor mi ke bisa despues di ocho aña. E no ta libra bo. Ami no ta kòrda anto. Bo sa un poko korigí mi si mi ta robes. Den e tiki ku mi sa di lei, pasobra mi no ta hurista, mi nunka a lesa den lei ku si mi hòrta shete biaha, anto e di ocho mi mi atmití ku mi a hòrta ku e ora. Mi ta librá di tur piká. Mi no, mi no a lesa esei den lei. Si ta asina e ori, e ori tur hende por hasi, echa un baño i bin bisa sòri. Tabata un deskuido. E nos sistema no ta asina. Awor ku nos ta welen pa permitié, e ta bisa mas tantu algu di nos pais. E ta, e ta bisa ku nos no tin nos kon areglá. Ku nos p'esei tin bia Hulanda mester kai aden. Anto nos ta rabia. Klaro! Ami ta esun ku e boka di mas grandi na zona ora mi mira tantu marshosei na aeropuerto. Mi mi no ke. Mi ke pa nos rubianonan manehá, pasobra nos rubianonan mes por. Nos imigrashon mes por, nos duano mes por, nos polis mes por. Nos no mester niun hulandes bin bin deel de lakens uit pa nos. Esei ta mi pensamentu i esei ta mi deseo pasobra mi ta nashonalista, mi ta patriótiko, mi ta kere nos mes mester por tur ko. Pero ora mi mira ki ta pasa, ki bo ke mi bisa bo? Keda ketu. No, pasobra ta rubiano, anteori e ta oké. Ah, e no ta sirbi, pero e ta rubiano, ta oké. No, e ta traha asina. Pero nos ta bai sigui pasobra awor un dia kayente Speed, un djiski ta bai kuminsá un otro kaso den korte penal. Un kaso ku abogado Vito Carlo, ku ta abogado di Otmar Oduber a entamá kontra Ministerio Públiko. Bo ta komprendé kimi kimen? Bo ta komprendé bo kimi kimen? Un sospechoso tin ku kuminsá un kaso kontra di Ministerio Públiko pasobra Ministerio Públiko no ta kom naar zijn woord en no ta kumpli ku e time frame ke tin pa persiguí un hende. Bo ta kere ta normal? Pero pero bo ta komprondé si no ku si ta Speed Andrade òf si ta Patrick Pascal nan lo a sera mi masha dia persiguí mi, mi zak lo ta kla mesora. Mi ta keda bis'é no dia ku nan a set up e kaso pa bintikuater ora, nan a kere ta bai haña masha dia nan a set e up nan a detené Speed na su kas den binti minüt mei ora press release a sali kau ke men e ta kla fera anochi. Mi ta keda bisa kon pasobra tin bia hende tin bia hende mester sa kon hustisia ta traha na Aruba kon kosnan ta ta kana sistematicamente robes depende pa ken. Awor bo ke bin bisa mi sinku aña awo bo e bo yega korte ainda? Awe e ta bai bisa den korte mi a komprende di dje Anto wara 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 bisa bo leu no bo sa kinan style ta nan ta pone kiko ta riba papel pa bin Pa drenta bo kas. Pa drenta bo kas pa bin buska bo. Anto ora e kaso bin dilanti ful otro kos pasobra nan por prueba loke nan a bin kuné. Ke na basa nan sera bo. Anto ora no tin nada, nan ta bai buska aki, buska aya, bai buska. Anto nan bisa bo, si nan bisa bo paso, na, nan si nan bisa bo, por ehèmpel, paso bo a hòrta e bolo aki, anto e ora ei nan no por prueba ku bo a hòrta esei, nan ta bisa bo, no, e ora ei nan ta wak si nan, no, no, pero e ora ei e cheese balls, e snacks nan aki. Bo ta komprende wega? Anto esei ta wega di Ministerio Públiko. Nan tin un poder pa manka bo. Nan tin e poder pa manka bo i nan ta malus'é. Awor boso ke manka politik. Hiba e hòmber dilanti no. Si boso tin un kok kontra Otmar, por fabor, hib'é dilanti pa kaba. Hopi hende ta warda, pero boso ta laga sinku aña pasa Esun te ku ta ke riba gust'é di i esun ku no ta gust'é, tur ta warda. Tur ta warda. Te mester tur e dos grupo ta warda. No ta tur hende gusta Otmar. E tin su e tin su hendenan ku a vota p'e, pero no ta tur hende gust'é. Pero tur dos ta wardando i Ministerio Públiko ta hungando. Sinku aña ta hunga bo ta hunga ruman. Pasobra loke bo no por ta tin sinku aña pasá, awor ku bo no tin bo senta minister mas, bo no por haña prueba mas. Awe dos or, dos or ta kaso den korte. I por ehèmpel e abogado ta puntra e di Patrick masha leuk en wèl bèrdat nos amigo Rubiano presidente di korte el a bisa e haña e karta basta kòrda nos a bin deskubrí korte no ta manda e karta pa e presidente di korte e hues ke mi aba riba un karta pa hues e hues no ta hañ'é na greffi no ta dèk'e. Pero awe e hues a haña sa danki na enfoke ku e no a haña e karta. I e me a bisa nos e ta bai puntra nan dikon e no hañ'é. Pero pa esun ku ta e remitente, ban usa un palabra na hulandes, e afzender, te biskol bo ta kòrda patras e envelòp patras bo ta skibi afzender ken a manda karta. E afzender Otmar Oduber ta puntra su mes, oke señor hues, awor bo sa ku bo manda bo un karta, a pasa un luna, mi no meresé un kontesta? Un luna! Ta normal, bo, p'esei mi ta bisa bo, no? Papia su malo, papia su bon. Bo ta manda un karta pa Hulanda, pa VNO, bo ta manda un karta pa Rei Willem Alexander, bo ta haña un karta bèk. E lei bisa bo, por ehèmpel, por ehèmpel, Anouk Balentin a manda karta, señora. Secretario di Estado, señora Van Huffelen. Van Huffelen, Alexander Van Huffelen. Alexander Van Huffelen a bai te dum, bai scuché, bai papia cuné. Y bo sa kico ta dushi? Ku Anouk Balentin a haya un karta bek di kontesta amplio skibí etcetera etcetera bari vèl. Nos a lesa e karta, nos a haye. Anto e nan bo ta mira ku asta gobièrnu hulandes ta reakshoná. Pasobra un sistema di un sistema normal. Si mi manda bo un karta. Bo ta contesta mi, mi no ta bisa bo di contesta mi cu un contesta uitgebreid. Pero at least manda mi un carta. Y ningun solucion, pero at least pa mi sa cu baha Baha Mi ta, señor Pascal, bij deze mi ta informa bo cu mi a haya bo carta den bon ordo. Y mi ta garantisa bo cu bo carta, nos ta bay procesa bo carta y no la, y lo duna bo un contesta pronto. Of nos lo contesta bo asina cu nos tin e contesta cla of algo. Pero contesta! Esey nos por verwagt di un corte cu ta respeta su ciudadanonan. Pasobra corte t'ey pa ciudadanonan, pa pueblo. E homber ta suplicando bo corte. En ta pidi bo declar'e inocente. E ta pidiendo bo, por fabor, trata mi husto. Mesco cu tur hende. Trata mi husto en pa un contesta. Ke men awe dos or ki rato di un caso den corte atrobe contra Ministerio Publico. Bo ta keda normal? Ami sa mira koe pasa hopi. Un sospechoso ta hiba Ministerio Publico corte. Magina bo si awe tari hues duna Otmar rason. Anto e ora PG mester tuma su retiro. Claro, si hues mester toets awe cu Otmar tin rason cu husticia na Aruba ta faye, PG mester Pak su tas, bedankt, bai kas. Pero na Ruben ta pasa. Imagina bo ku OM wou ta reta Ministro Hustisia, e ministro ta ketu bai. E ainda den jump up den last lap. En bo bin bay ku eigenlijk pa ley ba faya e pais aki, bo tin ku pidi bo retiro. Pero ban mira kiko ta pasa merdia. Nos koleganan ta na korte, pasobra nos ta e unda ku tin notisia. Pa nos sigui kiko ti pasa awe den e kaso di korte, abogado Vito Carlo ta e abogado defensor di Otmar Oduber i Ministerio Públiko, mientras ta PG ta bin òf advocaat generaal òf ta hoofdofficier òf ta officier, mi no sa kon e sistema ta traha, ma komprondé ke ta den raadkamer, ke men e pida aki no ta no ta públiko, nos no por ta paden, esei ku niun otro hende ku no ta directamente envolvi den e caso no mag ta den e sala. Pero nos ta pafó pa scucha comentario, mi no sa si Ministerio Publico lo ta con vocero, normalmente no, pero kisas awe e persofficier por ta tey, señor Van der Biezen, of si no e PR di Ministerio Publico lo manda un relato despues, nos ta spera. Pero probablemente esnan di defensa si lo tey pa duna nan prome comentario ora cu e caso of e reunion, nan ta yama den raadkamer. Ora ku e proseso ei terminá. Ta un derecho ku tur sospechoso, siudadano tin, ku si bo ta sinti ku Ministerio Públiko ta trata bo malu, bo por hiba nan dilanti. Bo mester tin basta basta lomba así, no? Pasobra nan ta bai kohe rabia riba bo. Pero mi ta komprondé den e kaso aki. Nan nan a trata bo malu tur tempu kaba. Un mas malu nan por trata bo. Ke men take bo chèns, bai hues. No, bo tin kaba imaginá bo bai un sí, bo a bai dilanti. Pero loke ku bo ta verwachta ku awe trobe nan tin bisa, no, nos ta kasi kla, ka, nan tin tres aña ta kasi kla. Ainda nan ta kla. Pasobra nan no ke pèrdè kara. Pero bo mester a pensa bo mes bon promé ku bo saka press release, promé ku bo akusá hende, yama nan kartel kriminal, ku un organisashon kriminal, pone e akusashon ku bo no por mak war. Ta un koko Ministerio Públiko ta hasiendo hopi e último añanan. Mira ku e Benny ku na perde kaso. Gasta un milionada un zak, e hòmber haña kastigu. Bo ta komprendé? Ke men boso ta mester midi bon. Mi ta bisa ku e polítikonan ta inosente, no komprendé mi robes. Pero hasi bo zak na drechi no. Hasi bo zaak na drechi. Bos ta bin ku yen hulandes di Hulanda, poko mucha yong bin bira bin traha rechercheur. Vakantieganger nan ta, nan ta bin Aruba pa bai investiga politico. Nan no ta comprende cultura. Nan no ta comprende e idioma. Nan no ta comprende nada. Bo a comprende pa colmo nan ta type un dedo, un dedo tambe. Tin hende ta keda sera paso e rechercheur di ku a bin di Hulanda ta un dede, un dede. Mi ke men tempo di nos tempo hasta Gerardo Skeursen so bai den Wilhelminastraat ki bou men ban di lakis bele ki ki banda donde ke pasa donde ke pasa No, aki na dilanti. P'esei mismo ke pasa Sí, sí, tambe. por ahí ke pasa, sí. E nan so bai type type les. Veranda, veranda di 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 di. Tivolini to? No, aki na por aquí veranda di di nos amigo Harry Koeman. Harry Koeman no. Harry, bo ta bai les na Gerardo's cursus. Balaka tin un typewriter ke tem Un type machine den bo kas. Tem un typewriter bieu nan da no. Anto nan Klak klak klak. Bo mester type blind no. Wak type. Awor ki nan di poko rechercheur hulandes, Nederlands di cherche ta un dede un dede. Nan ta yama e koi pipita. Abo ta sera. Anto e e tin fin di keda kla. Ta dura largo pa skibi un verbal. Magina bo ku bo a boso haña bos ku un zak grandi di droga ku bo mester papia ku ochenta pagina of e zak di Benny Sivenger ta mester kuantu mil pagina. Manera bo ta pipitia e señora rechercheur ta ki aña bo tin keda kla. Pa bo komprendé ku nos sa presis kiko tur ta pasa den e edifisio. Pasobra nos tin wowo i nos tin orea tur kaminda. Pasobra e pueblo ta ku enfoke. E pueblo ke sa i unda ku nos no ta yega, e pueblo ta yega i e pueblo ta informá nos di kiko tur ta pasando eifó. Tin un or mas 44 minüt, esei ta ora eksakto ki nan den studio di enfoke. Ki mas nos tin ruman? Konta mi, pasobra bo ta kete. Nos tin, nos tin, nos tin e kona aki, nos tin e propaganda tambe tin ku bai. Si, pasei mes. Un or i medio nos mester dal e break. I nos no a dale, pero laga nos wak aki, nos nos tin e break tambe. Shownan, DJ Adoni a kamba su fecha di bin Aruba. El a bai dia dos, un dia prome. E no dia tres di mart, pero di dia dos di mart den de venue. Dos di mart, DJ Adoni, buska bo ticket pasobra ta bai tin mas DJ den e lugar aki, dia aki, duko grandi ta bai ta. I e guy ki ta hopi grandi na Merka i e ta bai ta na Aruba tambe dia dos di mart. Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville ta kaminda bo ta haya bo ticket. Smart System Security tin bo alarm y bo camera di seguridad tambo. Mi amigo, mi amigo Weston Leito, eynan den Paradijswijk tambe awoki a bira cliente di Smart System Security. E tambe ke pone alarma. E ta henter dia na cas pero e ke pone alarma. Hermano, ta como Kushna pa nos kome. Hasi un poko piská pa mi bin kome na bo kas, Winston. 5884259 bo tambe pa nan bin hasi un check tur kos pa fete kura na bo kas pa bo. I nan ta bin ku mas kampaña na kaminda pronto. Smart System Security ku tin patroina riba kaya tambe. Fire and Flames ta keda na Kaya Armonia. Bai bishita nan. Kaminda tabata Tortuga Loco pa doshe meter pa bou di Taco Bell Sasaki. Nan ta situa einan i nan tin kumindanan bon steak pa bo, un bon grill, barbecue bar and grill. Esei ta Fire and Flames ku ta warda riba bo pa bende bo un bon kuminda. Island Finance ta tin bo loan pa bo. Bo ta buskando un loan? Awel, bo ta haya bo loan aya na Island Finance. Bai bishita nan un rato. I sera bo loan mesora pa bo hasi bo soño bira realidat. Kumpra un outo, kumpra bo kono ku bo tin mester, kumpra bo computer, tur kos. Bo mester un suma di plaka, wèl Island Finance ta warda riba bo. Oxi Plus, awor ki presente na Hulanda tambe. Buska di bo, bai riba oxyplus punt nl. Woon je in Nederland? Heb je problemen met bloedsuikerspiegel? Ga maar rustig op oxyplus punt nl en dan krijg je je Oxyplus thuis. Esei ta na Hulanda, oxyplus punt nl. Einan ta kaminda ku bo ta haya di bo i na tur botika na Aruba tambe nan tin esaki pa bo. Oxyplus punt nl prestan na Hulanda. Faya bo haya dos di mart na Aruba den Palo Marga. Ambiente, luga aki pa esaki di diesdos biaha no ku nan ta organis'é. I tur tur e djesun biaha nan trae di lomba e tabata banana banana bro. Tribuna yen kosnan ku hende gusta mira na Palo Marga tribuna yen ta bai tin bar di kushina bon surtí ta bai tin ambiente ta bai entretené bo henter e dia ora ku bo ta mira e fever ke shownan ku bromber ku outo rebentá taira ke kone tur esei ta bai tin aya na Palo Marga ku faya bo haya number 12. Shownan tambe prepara bo pa temporada di carnaval, esei a pasa caba pero bo por sigui cumpra tur bo cosnan na Kooiman pasobra Kooiman ta bende bo jug, stoel, cosnan pa haci jardin na cas pa bo drecha bo jardin, tambe nan ta bende bo vegetoro nan habri drive thru, nan ta bende bo palo pa bo haci bo trabounan di carpinteria, paden bo ta haya tambe cosnan pa bo cas, pa bo cushina, etcetera. Pasa un rato, nan tin tur ko power tools, schroef, etc. Nos tin e servicio aki pa bo. Si bo ke tin un hardin bunita i si bo mester plaka pa bo kaba bo trabounan ku bo tin, bo mester material, etc. Nos tin un tipo di finance tambe, K-Finance, ku tin aya na Kooiman. Bai bishita nan un rato, nan ta kla pa yuda bo. Surinam Airways tambe ta ei pa bo, Surinam Airways. Awor aki ta bula pa Miami i nan tin e buelonan saliendo for di Aruba pa Miami ku bintisingu kilo a bordo. Den maleta tambe nan tin pa bo for di Kòrsou pa Miami tambe ku Surinam Airways. I kòrda tambe ariba ku nan ta bula pa Paramaribo, Paramaribo Amsterdam, bai bishita Surinam tambe un rato, tur esei ta ku Surinam Airways. I no lubida ariba Kooyman, Kooyman t'ei pa bo, manera mi a bisa bo kaba, i Fun Miles tambe ta on ku nos, pasobra awor aki na Lian Songs tambe, awor aki ta druk druk, hendenan ta registrando pa nan karchi di Fun Miles, pa nan swipe aya na Lian Songs i otro lugánan ku Fun Miles ta duna bo. Primito Pest Control te raton matadó. Si bo tin problema ku kakalaka, forminga, raton, djaka, yama Primito awo, 588 4000 i kla bo ta. Primito Pest Control ta e raton matadó. I nan tin tambe un kiosko kaminda nan ta bende bo insektisida pa bo mes hasi e trabou. I si bo tin gana di bai wak un movie, prepará. Paskel, bo bai wak e movie di di kos tambe, di Bob Marley? No, ainda no. Well, bo tin ku bai, ruman. Mi ta bai sa mi dianan aki, mi ta bai p'e dianan aki. Na Gloria bo por wak bo movie, awor ki tin e e e cine di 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 Bob Marley i tambe bo por come dushi aya na PF Chang of tambe na Olive Garden, bo ta haya tambe fe mainta trempan Starbucks ku bo te of bo koffie sabroso i bo desayuno i nan bo por sinta ku bo laptop hasi bo trabounan nechi i laga hende bin topa bo meet ku nan i nannan na Gloria. Meskos tambe bo tin Let Us Eat kumindanan saludabel i tambe bo ta haya pizza pizza i bo ta haya tambe ice cream. I si bo kier bo ta hasi muchanan tambe bin hunga na e stay and play. Muchanan ta hunga bai gol e nan stay and play i abo bo wak movie tambe etcetera. Un parke lot grandi i tur hende pasa ratonan dushi aya na Gloria. Bo sa ku Island Finance awor aki si bo ta un kliente di Island Finance mi kier a bisa bo ku bo por yega libremente na Island Finance. Trese un hende, si bo ta un kliente di Island Finance, bo ta trese un kliente mas, trese un persona òf referí nan abo na un persona ku por bira kliente i bo ta haya shen dòler pa kada persona ku bo trese na Island Finance. Un kampaña ku nan tin awor aki, trese un kliente pa nan i abo ta haya shen dòler pa kada persona ku bo trese. Esei ta ku Island Finance ku tin awor aki referí i gana shen dòler. Esei ta Island Finance ku su kampaña. Dental Solution ta kla pa yuda bo pa bo drecha bo djente. Bo djentenan mester ta bon den bo boka. I si bo kibra un djente, nos ta pone un implante pa bo i ta djente ta keda meskos ku un djente original. Nos ta hasi djentenan limpi, nos ta shine bo djentenan den 20 minuut, bo tin bo djentenan blanko blanko. I e muchanan tambe trese nan pa nan hasi kontrol di boka, kontrol di djente i yena djente si tin mester. Laga e muchanan biba bon, paso den futuro ora nan bira grandi nan lo gradisi bo pa a zorg pa nan dentadura ta bon den nan boka. Tambe mi kier a bisa bo ku Airtec tin bo airco pa bo, Airtec, Airtec, airconan ku ta fria friu friu. Nan tin semper airco nobo, nan tin bon prijs riba nan airco, nan ta bende piesa tambe pa airco, piesa pa wasmachine, piesa pa stof, piesa pa frigidaire, Tur esei na Airtec. Pasa bishita nan na Curistra 2 y nos por entrega e airco pa bo tambe. 583 9944. Apex ta na Barcadera, anto nan tin pa bo e cement cu abo ta buscando. Empaketa na Aruba mes, fresco fresco. Nan ta bende klikker, klinkers, pavers y tambe santo pa bashi, santo pa pleister y nos mes ta bin entregue entregue caminda cu bo ta. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo pa bo pasa saboreá un bon un bon kuminda. Mi ta kuminsá pa riba aki na Surfside Beach Bar, dal bo biña rustig, kome algo. Tambe, si bo biña abou, bo por pasa na bo por pasa tambe aki na Ke Pasa den Wilhelminastraat òf tambe na Café de Plaza òf sigui bai abou bo por haya tambe na Arawak Plaza, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper. I tambe Mumba i Hadicurari i tur e restaurantan aki sabroso bo por pasa bishita nan aya unda ku ki ora ku ta bo por saborea sea bo desayuno, bo lunch i tambe bo dinner. Esei ta Wine and Dine su restaurantan. Post Aruba NV tin e servisio di e-post. Si, e-post, shop online ku e-post. Unda ku bo ta bo por shop online i unda ku bo ta nos ta deliver pa bo. Tambe si bo tin un negoshi, un kompania, bo mester servisio di kurir. Of bode, nos tin e servisio korporativo pa bo kompania. 592 0804. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto mesora ku 165 pa nan bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. Esei ta 165. Tur hende kontentu ku nan servisio. Blossoms Restaurant. ta keda na South Beach. Nan ta habri sinku djatardi pa bo bin dinner. 586 3388 ta e number di telefon di Blossoms Restaurant. Tuma kontakto ku nan, hasi bo sita i reservá e kama, e kama no, e mesa, e mesa, e mesa pa bo bin kome dushi, pa bo bin kome dushi aya na Blossoms. E mesa kaminda, e mesa tapiyaki, tur hende ta kushná i abo tambe ta kushná huntu ku e kòki i nan ta entretené bo. Nan ta Nan ta e kòkinan ta kushta bon i nan ta kòkinan tambe ku ta entertain e momento i pone bo hari hasiendo nan jokenan kómiko. Nan ta masha kómiko mes ora nan ta prepará e kuminda dushi pa bo kome. A to Z Roof and Home Restorations tin kampaña ora aki ku 35 por siento di deskuento pa drechamentu di dak. 35 por siento di deskuento A to Z Roof and Home Restorations 741 48 10 i e roof coating tambe bo ta haya deskuento di 35 por siento awor aki ora di roof coating. Probechá di e kampaña di A to Z ku ta drecha dak. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno. Tambe nos por yuda bo hiba un container di un lugá pa otro. Tuma kontakto ku nos awe i gosa di e servisio di Heavy Equipment ku nos tin pa bo. Office Systems Aruba ta e kas di ons di Sit on This. Sit on This di Office Systems e stulnan perfecto pa cuida bo lomba oranan largo ora bo ta sinta na bo oficina, na bo desk trahando. Tambe na Office Systems tin tur cos pa oficina y nan tin un servicio super amabel cu e personal cu ta atende e clientenan. Pasa bishita nos den Frankrijkstraat. Nagico ta e seguro cu ta sigura bo vehiculo ora cu bo bay. Sigurá bo vehíkulo na Nagico, bo ta bo tin hopi benefisio ora algu sosodé ariba kaya ku bo vehíkulo. Por ehèmpel, bo hay un flat tire, nan ta yuda bo. Bo sera bo yabi den outo, nan ta bin yuda bo. Bo bateria di outo baha, nan ta yuda bo. Tur esei ta parti di e benefisionan ku bo tin i nan no ta kobra bo èkstra ora bo ta Cliente di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat, banda di Eden Garden, unda bo por haya tur loke bo mester pa service bo auto. Bo ta haya bombiyo, bo ta haya wiper, bo ta haya pito pa auto, bo ta haya oil filter, air filter, spark plugs, zeta, bateria pa auto, bo ta haya taira, nos ta cambia taira pa bo. Tur esey ta parti di servicio di CarQuest cu ta na Piedra Plat. Pasa bishita nos, nos ta bende verf tambe pa bo supla auto. i supla bo boto. Fast Ticket and Branch ta kla pa yuda bo ku e ticketnan pa bo bai biaha. Bo ke bai biaha? Awel, Fast Ticket and Branch ta kla pa bende bo e ticketnan ku un servisio tremendo ku un personal atento pa kada kliente ku yega serka nan. Tambe kòrda ariba Inter Island Express di fast ku tin na mesun avion pa hiba bo hiba bo karga i bo dokumento si tin mester. 583 5353 Ecogas tin bo bòter di gas. Buska bo bòt di gas chikito na Ecogas Drive-Thru, tantu na Tanki Flip komo na San Nicolas. Djis pasa drive-thru, buska bo bòter di gas, paga bo na bentana, nos meta saka e bòt di gas, pone bòter di gas yen pa bo na Ecogas. E kampion ta habrí te ku tres or pa bo buska bo mulato na mochi, bo konofes na mochi, bo pargo na mochi i bo wanste ku kabes pa sòpi i tambe e banana ku e siboyo pika temperá. Keda bo e mes, no move, pasobra nos tin yen notisia kayente pa bo ainda promé ku nos kaba nos notisiero di awe. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Na sitio, Smart su patruya ta na caminda. Faya bo aña 12, dia dos di mar na Palomar. Ku karedanan di drag kalientísimo. E bataya di drift tandem na Mamor. Kompetensia al estilo Ay ki emocion! I pa promé bia drag motre sè den lodo. Duna gas pa mi wak bo wona i wak ta kiko. Kes tu eres? Anto djaweps dia 29 di febrüari e úniko dia di inskripshon e úniko. Kombiná ku su Car and Bike Show manera semper na Balashi Beer Garden. Djasabra porta ta abri dje sunor pa unor tur kos ranka sa. Entrada únikamente 25 florin adulto i mucha sete diesdos aña sinku florin. Mas di 8000 florin di premio na plaka cash. Sese Manera semper direktamente for di Kòrsou e ruman di Jason G. MC Monty. Ta ken sta bisa si? Destroyer Racing bo sa ta ken to? Waba bo tei riba e lugar ruman na ma moshi un bia mas ma. Don't let the baton slip. Lelo lelo, desayuno di Wendy's y tin huevo fresco. Huevo fresco. Lelo lelo, breakfast di Wendy's y ta mio cu di bo, mio cu di bo. Desayuno cu breakfast ta mesco, pero huevo di Wendy's ta otro. Shete pa djesun sende, mio breakfast Wendy's tin mes. Lelo lelo, breakfast di Wendy's y ta mio cu di bo. Mihó ku di bo! Wendy's, different inside and out. E konfrontashon Aruba versus US ta inevitabel. Te mihó 30 atletanan den taekwondo ta topa otro den ke sinku match riba e Fighting Mat i riba un solo anochi. Djasabra dos di mart den sentro di bario Brasil, inisiando pa shete or di anochi, e mihónan di estado di Florida ta topa Aruba den diferente rango. Entrada ta sinku florin pa mucha, djesinku florin pa adulto. Nos atletanan ta sali pa defendé loke ta di nos. Djasabra dos di mart, den sentro di bario Brasil pa sheto di anochi, bin apoyá e mihónan den taekwondo. Epa! Ate pareha penshonado ku yen energia transformando nesesidatnan diario den eksperenshanan ekstraordinario. I ata Tessely, un young professional, un aventurera ku ta balorá efisiensia i ofertanan ku no tin rival. I konta ku e famia dinámiko, man yen, pero nan semper ta transformá momentonan di famia den aventuranan inolvidabel. I esaki ta Chris, introdusiendo Fun Miles awor na Ling and Sons. Wara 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 wara. Kiko? Sí, asina mes! Awor bo por spaar i redeem na Ling and Sons, bo one-stop destination pa rekompensa. Ku Fun Miles ta benefisio so bo tin! Realisa bo metanan pa 2024 cu Aruba Bank su campaña di spar The Financial Match. Habri un internet savings of cuenta sabri entrante awe te cu fin di mart 2024 y ricibi un interes special. Bishita e website di Aruba Bank pa habri bo cuenta y mas informacion tocante Aruba Bank su productonan di spar. Aruba Bank, un experiencia superior. Si bo sa ora bo a manda mi buska e mucha muhé na e plasa, mi a bai busk'el, pero ata mi pildo. Bebe esun di mi. Si bo sa pasobra ku e Oxi Plus ki ta asina bon ku ni mi bril mes mi no ta usa mas. Berdad? Wak mi pia kon nan ta move despues ke tabata tur stijf awor ta move tremendo tambe Bon ku no? energia tur kos. Mama, bo sa de bebe bo pildo? Danki mi yu. Di nada, mama. Na tur botica rond Aruba. Nos tur ta bebe Oxyplus! A bira dos or mas dos minuut de parte final de los informenan for di algun tempo caba tin automobilista a bati alarma pa un situacion di peliger den e bario y districto di San Nicolas. Ta trata aki den cercania di Caribenstraat cu Roy Congo. Esta Peking Restaurant by Zuid. Den e dicho caya, e matanan a podera completamente di e caminda. No solamente di banda, so, sino den cercania di Roy Congo 45 tambe. E autonan casi no por pasa mas, tin cu hala te otro banda di caminda pa asina por sigui core normal. A haci un peticion na DOE pero te ainda nada. Ta pidi si e personal di City Inspector por yuda cu e situacion aki mirando cu e ta birando un situacion peligroso y sigur den oranan di anochi ora cu e peaton tin cu haci uso di caminda esaki ta bira un e ta bira un problema y ta buscando un solucion. Usuarionan di 24 ora dot com, Awe nos ta na San Nicolas. Pa ta exacto, nos ta den caya di Caribensestraat. Dicon? Pasobra manera bo stan por wak, automobilistanan cu pasa riba e caya aki tin cu hala bin Te casi otro banda e contrario y mi por hasta bisa bo cu tin cu baha caminda pa e pasa otro banda. Ta un tereno sigur bandona, matanan nos ta bisa a coy podera full e caminda. Nan ta wak cu via di binticuatro ora cosnan cu ta imposibel ta posibel ora ku nan yama bintikuater ora. I ta p'esei mes awe nos ta kidana pa asina por hasi un súplika na instansianan konserní, aunke ku DW na parti di San Nicolas mayoria kaminda e kaya aki mes bo bai aden, piotonnan no por kana. Yerbenan ta tur kaminda, apoderá bin fu riba kaminda. Nos no sa si tin kontratista ta trahando na DW pa mantené e partinan di área, nos ta bisa asernan limpi pa e peotonnan kana, pero awe nos ta kinana pa e outomobilistanan. I ta p'esei mes ta hasi un súplika na Birou City Inspector pa wak si a nan por duna San Nicolas un man, si nan por bin akinan na unda ku nos ta pa asina ei pa por purba di hasi e pida área aki limpi. Pa e ora ku e outomobilistanan pasa, nan por pasa trankil, sin tin nodi di bai otro banda kontrario. Ban hasi e mantenshon nesesario. Tin hende sushedat ku a wòrdu tirá aki nan mes, den mesun kaya aki, den mesun spòt aki, tin sushi. Matanan tirá, bo ta bira ku tin un sofá tirá. Tereno nos no sa si ta privá, un kos nos sa si ta. Ku awor aki e ta molestiá e peotonnan di kana i mas ku klaro e outomobilistanan ku ta hasi uso di e kaminda aki. Mi nòmber ta Leo Geerman, tras di kámara ta Benny Lee i nos ta promé den notisia. Nos ta promé den notisia. Otro banda, ruman. Eso sí. Mi ta pisa un koe, despues mi ta hasi otro. Pero anyhow. I ta dura un ora promé ke kite ta. Eso sí. Pero anyhow, con tal shownan nos tin bon noticia. Pasobra ya esaki sali riba 24 ora, I DOA ta mesora basora. Nan ta bin ku nan basora. I yega Al, mesora. al estilo ya. portugues. Anto nan a bin hasi un clean up mesora mesora awe Na e area di Congo, e weg Rooi Congo segun mi ta, Rooi Congo, ku ta kaya Caribestraat, Caribestraat, Caribestraat e yama, i bo mira ku mesora ku awor mi petishon ta na esnan ku ta bende tiki sushinan aki, si ta dje banda mi bo ta biba etcetera, shon por fabor respetá terenonan habrí pasobra ta bo mes Ta esun ku ta daña bo kaya ku tur e sushinan aki. Ke men e personal, e plugnan di DOW segun mi ta a bin hasi un clean up kompleto i awe nos ta tei pa gradisí nan tambe i den nòmber di tur e habitantenan ku a yama nos pa informá pasobra mi sa ku bosnan no por tei tur kaminda, ok, bosnan no por tei tur kaminda. Mi ta gradisí bosnan mashá pa e e trabou aki den nòmber di tur. E sofá kompleto. Ay ruman, desastre koitá ruman. Esei no ta nada ainda. Wak esun, esaki ta esun di Caribe Straat, Paskel. Awor wak esun di. Oh, e e koki ta bon pa bisa. Unda trato e deo e bin benta sushi nan. Boso meta si boso bario limpi, sushi. E ta bin benta nan. Esei bo ta yama deo e besi limpi, pero boso anda mester un bista no. Ora boso mira un hende bin tira sofá, saka su potret, mand'é pa enfoke pa nos publiká pa pueblo mira. Eksponé nan. Exponé nan, paso si no ta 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 dweilen met de kraan open no, paso cada bia ta hasi limpi, city inspector ta bin, DOW ta bin hasi limpi, aki un par di dia ta suchi otro pero por. I esei no ta e úniko, pasobra tambe nos ayera nos a bai kubri e Kaya Bonaire, nos a yamada, nos a pone etcetera. Y mainda trempan ya caba e Caya Bonaire tabata limpio pasobra nan tambe yega un par di ploeg y dale clean up. Y nan tambe tin y esey ta video pero check pa mi e potret cu bo manda wak e potret mi kier bo busca e potret pa bo bayena wak kico ta loke nan a hiba dje nan corchon cu ay no pues Canta y camina asina aki. Carga carga cu corchon etcetera y coy ta triste bo sa bo sa mi ta comprende. Con e hendenan. Bo bai den enfoke ruman, bo manda e famia ainda caba. No bai chance, eh. E, y, y bo ke mustra kico ta loke hendenan ta benta. Y con e personal ta actua mesora di DOW na momento cu nos trece publicacionnan aki, e ploegnan ta sali. Pasobra mi sa cu bosnan no por ta toca minda, pero e pueblo ta nos wowo. Y anos ta manda mensahe dje pueblo, mi ta contento cu bosnan ta actua mesora y bai atende cu e departa-, cu e Areanan aki. Bo ta haya departamento plugnan di DOW, bo tin plug segun mi di Sedimar tambe y segun mi bo tin plugnan tambe di Bureau City Inspector cu tambe ta activo riba e asunto aki. Pero mi a riba ripara cu e potretnan a disperse pasobra te ainda no ta atrobe. Ah, bo si ta haye? Ah, mi a haye, no por haye, pero e ta di San Pedro de Macorís, ruman. Net na e, segun Georgie, E ta gaña ku ta San Pedro Macorís, pero tin e otro banda ta Haiti ta. Wak kiko nan a lanta bo na Kaya Bonaire? Esaki ta kanta i kamina, no? Bo tin un bista. Esaki no ta un dom. Esaki ta hende ta tira e kanta i kamina den Kaya Bonaire, San Nicolas. Por ta dor ku nan sa ku tin e chodra adikto ambulante riba kaya, por tanto pone kama pa nan bin drumi. Inkreibel. Aki tin kuater, sinku korchon bentá kanta i kaminda. Anto ri. Nos ta, nos tin ku bolbe gradisí Esli, Dewey i City Inspector, yama nan danki den nòmber di e pueblo di San Nicolas, den nòmber di habitantenan, tur e plugnan ku ta traha, pero anos tin tiki duele sí, pasobra asina aki bo ta duele met de kraan open. Pasobra ken ta hinka den su kabes bo tira un korchon kompleto, un matras kant di kaminda? Uno, sinku. Sinku, wak nan. Anto ki bo ta kere? E trado di Dewey ta bo kria? Mi ke men, ta manera, brother, koe ta sistema, brother. Ta mustra un un falta di norma y balor. Decadencia. Decadencia. Total. Decadencia humano, total. Pero esey te, Pascal. Román, si un Nos tin reunion. Sí, reunion. Nos tin reunion, bo tin bo cheese balls pa come aki, bo pastechi, bo kroket ku Leoncio Kok ku hasi aña, ku ta e padrastro di nos amigo Leo Germán. Leo, aki un djis nos a pera Leo tambe. So mane mi ta wak aki djis Dewey ta bai kuné, pasobra ta tur koi sushi Leo sa aki men. E masha pabien señor Pero pueblo ta contento si cu Leo su trabou riba caya pasobra e ta haci bon y ta trece imagennan y accion ta tuma lugar mesora. Pero esaki pa felicite cabo e Pascal. Porque pa felicite bia mas dal bay. Pero nos a trit, a bay trit? Ah no, esaki ta. Por si acaso si no sa, nos kier a yama palabra di pabien awe na Angelique de Cuba. Esey ta esun cu ta cuida e placa of gasta e placa di nos. Ke men e ta cumpli un aña mas di bida, nos no a ripara. Hende straño manda trit pa nos. Di Angelique no a yega ainda. Normalmente pa lunch nos tin ku come, pero Ya, ya, abo ta preparando su kona pa nos? Ya, ya, unda e tri di Angelique ta. Angelique hopi, hopi aña mas di bida. Esaki ta un, un, un celebracion special e aña aki, paso pa prome bia e tin, e tin hende pa bisa pabien. El a haña un morocho. Macho, macho, mi bisa na radio, mi bisa na radio wori ku el a bai ku zwangerschap verlof te awe yega ma, pero ma ripará ku su oficina ta kla bek, su na arma full su oficina si man, oficina si manki, ke me el no ta na kaminda. El ta kaminda, ora su por ta pone un wigi den, of ta kompa tin kama, o asi, e box pa mucha. Nos ta check si Besaril por aresta un di Hulanda, nos pone un wig den kam den e oficina di Angelique, me bin ke no un, dos baby. Asina bin trainen djawo pa despues nan bira fotografo, bira reportero, bin yuda nos aki na 24 ora. Asina hopi hay mas. No bin e karakter di boso mama si. Please. Hombo. Por favor. Nos un por mas. Shona, danki pa bo sintonia. Nos yega na parti final di nos informenan pa awe. Nos sa ku tur merdia bo tin un opshon. Bo tin varios opshon unda pa bo sigui bo notisia di serka di kurason tur dia. Nos a bisa bo danki. Pasobra nos a apresiá ku tur dia bo ta ei klabá manera bolo pretu na bruid. I awe nos a kaba mas trempan, pasobra bo bai sosegá un tiki trempan. Pasobra tur dia nos a kaba bani kuart pa tres, tres or. No, bro, tur dia ta mesun dia. Dos or nos a kaba tene? Dos or yo kaba, mi mi ta rabia. Ke men pasa un felis atardi i mañan merdia nos ta ei atrobe n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mea.